Pero ora cu ya caba nos tin cu drenta status aparte sin Lago, un crisis, hamber, ta tin pobresa. Incertidumbre. Anto tabata Henny Eman cu a bini cu e idea, kico mi ta bay reemplasa Lago cune? Kico mi por bay genera dus trabou pa mi hendenan aki? Nos ta bay, nos ta keda Aruba of nos ta bay afo? No tin e capacidad pa carga mas hende. Con a pata cu e waf di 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 Eddy? Mas balor mi ta kere cu nos tin como Rubiano ta e paspoort. E e comestibel pa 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 fuel nan tur cu e ta bay decha ki tempo? Por tur cos por. Placa semper ta un rol den tur momento cu bo kier Hasi algo riba cualkier tereno. Busca un segundo pilar. Corecto. Y ora mi ta bay sica mi amigo Rob. Rob, pa cual ta segundo pilar? Bo ta kere ainda refineria tin futuro? Pueblo a escoge pa materialista en bes di ideologia. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta awe djaluna, un siman nobo. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier a brinda hunto cu bo, nos a brinda cu mi colega Xiomara. Pa asina ki nos desea abo tambe un felis mainta. Pa nos ta un placer di dirigi otro tremendo programa cu nos invitadonan special. Awe djaluna, 23 di februari, pa nos ta un biaha mas contento di por comparti e mainta aki cu bo y hunto cu mi colega Xiomara. Feliz mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Nos ta bisa Papa Dios danki paso ta un otro dia di bendicion, un siman nobo cu nos ta haya di regalo. Manera cu mainta habri bo habri bo wowo na bisa Papa Dios danki y esey ta nifica cu bo ta importante pa Papa Dios. Osea el a laga bo habri bo wowonan awe. Pa tur esnan cu ta cumpli aña tambe awe hopi bendicion, hopi salud. Nos akinan di Telearuba nos mainta ta desea bo tur clase di exito den e ciclo nobo di bo bida. Exactamente. Mientras tanto nos por ripara of nos tuma nota esaki ta djis e biento di cuaresma mi ta yama asina, e temporada cu nos a mira ya caba hopi fli a lanta cabes, muchanan ta aprovecha. Leuk. E mucha y hende grandi ta aprovecha y traha nan fli, tata ta siña yu con ta traha un fli. Tur cos ta sumamente bunita, bo ta mira nan ta ronca den aire. Hopi nice, hopi nice. Bunita. Nos ta bai bek na nos tradishon, no? Asina, Kual asina. ami semper ta ta enkurashá vooral bisa skolnan siña muchanan den handenarbeid. Awendia nan ta hasi, nan tin otro, bou di otro kapa di nòmber, pero ban siña nos muchanan krea konan ku ta parti di nos tradishon, Ivan. I esaki semper temporada di kuaresma ta ful, bo ta haña ful famia ta traha riba esaki. E no ta solamente e símbolo di ban traha un fli, ban hise den aire. E ta e símbolo di union, e ta e símbolo di koperashon. E ta kon bo ta bond, bo ta konektá bèk ku famia. I asta na skol, muchanan ta siña traha den grupo e ora pa traha esaki. Bunito di bèrdat ku atrobe nos tin Sí, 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 precisamente nos a fli. topa pero atrobe, nos tin ku tene kuenta. Un saludo pa nos amigonan di Elmar, un saludo pa nan, semper bai. No lubidá ku awendia tin hopi mas kas, tin hopi mas pali di lus, tin hopi mas instalashonnan di koriente riba tera ku ta pasa rònt. Si bo tin bo fli, buska un fèlt grandi, buska un área destiná pa esaki, pa bo hasi esaki. I no bai hisa fli den kayanan gewon ku ta duna riesgo na abo i na tur henter e bario por keda sin koriente pa motibu e fli a pega den henter e trafonan i ta hasi e kortsluiting ku por bin ku su dañonan. Asina ta sta konsiente pa esei tambe. Bueno, awe manera semper nos tin hopi invitado na ki rato nos ta bai ta dunando nan tur un welcome caluroso pa ta hunto cu nos den nos mainta. Ivan, pero nos ta tira un bista riba e tereno internacional Internacional, di locual correcto. ta pasa weekend aki nan riba tereno internacional. Sigur, sigur, Mexico no ta den su mehor momento. Tabata mustra manera cu un guera a cuminsa den henter e pais despues cu a asesina un di e lidernan di cartel, un di e lidernan hopi busca internacionalmente tambe, incluyendo Merca. Ma comprende Merca su participacion tabata den e parti di inteligencia, despues guia. Nan mes no ta tin militarnan na tera, simplemente el a guia e proceso hunto cu e polisnan militar di Mexico y nan a mata e lider di cartel aki cu na su turno ta bini e reaccion caminda e miembronan di cartel aki a dicidi di henter e pais pone bom tur caminda. Terorisa Terorisa henter e pais. Y eynan bo ta wak diferente imagen di diferente parti na ciudadnan, tambe di Mexico, caminda cu bo ta haya explosionnan di bom, nan ta menasa e propio civilnan, ciudadanonan. Bo ta wak imagennan di hopi hende na Mexico ta comparti esaki, con nan ta pasa bay den cayanan habita, pobla, cu trucknan carga cu hendenan sinta, dus cara tapa, nan ta miembro di e kartel kaminda ku El Mencho a wòrdu matá. Anto akinan nan ta mustra klaramente kon nan ta bai hiba guera awo ku e pais, ku e sivilnan, unda ku nan tin metrayèr den nan man, Ivan. Anto e parti mas, mi ta bisa, eskalofriante ta ku e hende aki ta baha den kaya ku metrayèr kanando, tirando awor asina aki den aire libre, ounke nan a eksplotá vários, nan a pone bòmnan diferente mòlnan. I nan a eksplotá vários busnan ku ta na kandela, anto esaki ta duna hendenan impreshon ku wow, algu mester wòrdu hasi si, algu mester wòrdu hasi. Mi no sa kiko ta e posishon ora ku México ta bai tuma i e militarnan tambe, pero e kos no por sigui asina si. E ta alarmante asta bo ta wak vários di e airportnan tambe ta wòrdu poseí, nan ta tuma nan den, mi ta bisa atrobe komo komo parti ku hende no por bai mas biaha tampoko, paso asta einan nan a pone bòmnan, asta einan nan a baha ku metrayeurnan den man. E koe ta eskalofriante, ami ta haña hopi, no ta normal, Ivan. Eksakto. Merka mes tambe n'e momento aki ta pasando den e tremendo blizzard, e tormenta di sneu i biento hunto kuné un biaha mas despues di a pasa un par di siman atras den dje awor aki atrobe. Cancelacion di vuelonan, nos a mira for di un di pais of un di estadonan cu hopi Rubiano ta bay ta Orlando. For di Orlando tambe miles di vuelonan a keda cancela. Dus aki no ta e momento tampoco pa bo risca bo biahe of unless bo ke aventura y. E winterstorm ta pisa, nos por a wak imagennan tambe dianan, e ta hopi pisa. E manera bo menciona. Djes cuatro, binti inch di sneeuw. Yes, ta hopi friu, shona. Full, full, full. I den otro, mas serka di nos, Juffrouw de Boer, Miss Kòrsou, ta logra gana e premio máksimo di paisnan, nos ta bisa hispanoamerikano, dus nan ta gana e título máksimo aki nana, i esaki ta trese un alegria pa Kòrsou un bes mas, pabia na nan tambe, ku Juffrouw de Boer aki nan ku ta heba e título máksimo, meimei di tur e otro paisnan grandi, i ta algu emoshonante ora ku bo ta wak. Su reaccion ora nan ta coron'é cu e mes te despues di un rato ainda no ta bin bay cu el a gana e titulo aki na nan maximo tambe. Mi ta kere aña aki di berdad ta aña Corsou Ivan. El a habri bon, e ta sigui bon y nos ta haciendo nos uiterste best Corsou. Atencion! Pa nos mainta yega nan un bes mas cerca bosonan. Nos ta trahando riba dje. Hopi bon. Tremendo! Nos ta bay Corsou! Bon idea! Bueno, sin mucho mas, nos invitado ya ta cerca nos esperando e oportunidad pa nan por sinta, conversa y conta nos nan storia. Nos ta bay un wak un rato aki con nos tempo tin pa ofrece pa e dia di awe y mañan cu Dios kier. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo tabata awe meinta seis or i 59. E datonan registrá ta bálido pa nos tempo lokal pa awe djaluna 23 di febrüari. Pronóstiko di tempu lokal pa awe ta indiká hopi biento i un chèns pa yobida pasahero den oranan di mèrdia pa tardi. Esaki ta e detayenan. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presentá Pronóstiko di Tempu. Despues ku solo a sali, ta mustra ku generalmente e promé parti di dia nos lo tin un solo skèrpi i kayente. Despues di merdia ta mira ku tin un masa di nubia lo drenta nos region ku ta hasi ku nos tin solo parsialmente ku un chèns di 57% pa un yobida pasahero na sierto parti di nos isla. Si no yobe, nos tempu lo keda entre solo i solo parsialmente te ora e baha. Temperatura ta varia entre 26 grado Celsius na salida di solo te na un máksimo di 31 grado Celsius entre diesunor di mainta i tres or di atardi. Biento di cuaresma ta entre duro pa hopi duro, suplando cu un forsa entre 32 kilometer pa ora y por sinti rafaga di biento di 47 kilometer pa ora for di direccion normal. Esaki ta un temporada cu amantenan di kitesurfing ta gusta masha y nos hoben y adultonan ta traha nan fli pa disfruta di e biento duro di e temporada. Solo ta baha awe tardi seis ora y 48 y esaki ta informacion di tempo teo di nos tempo local pa awe nochi y ta balido te 12 or medianochi. Despues cu nochi cera, pa averahe biento ta menos duro cu durante dia, suplando cu un forsa entre 24 pa 43 kilometer pa ora y ta mustra cu e lo cambia un tiki for di direccion oost-noordoost. Pa awe nochi no ta spera yobida, voor de rest no tin nada particular. Prome cu nos cera informacion di tempo, laga nos tira un bista riba loke ta e pronostico di tempo pa e djamars aki, 24 di februari. Cu informacion di tempo balido pa awe, djaluna y mayan, nos ta desea bo un bon siman. Te djarason pa e proximo actualisacion di nos tempo local. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Danki pa ta hunto cu nos den nos mainta. Nos a caba di start sali y awe mainta nos tin entre otro un persona cu ta bay combersa cu nos for di Corsou awe. Nos tin amén feliz mainta manera mi a menciona un rato pasa cu a e aña aki ta proclama un aña hopi exitoso pa Corsou. Nos ruman isla Corsou ta hopi contento di berdad di por combersa awe cu un experto riba e tereno di hipnosis. Abo tambe ta ta sa cu hipnosis por yuda bo den diferente forma? Sishonnan den diferente manera, depende kico abo ta buscando, pa asina aki bo por logra bo metanan atraves di hipnosis. Anto awe for di Corsou nos ta conversando cu Shanti, kende por cierto nos yama un feliz mainta. Bon bini den nos mainta, Shanti! Masha danki, masha danki pa e oportunidad. Bon dia tur hende, bon dia oyentenan. Shanti, conta nos un poco di hipnosis, kico ta realmente y con e por yuda diferente hende? Ok. Hipnosis ta un estado di bo mente ora bo ta manera drumi. Ok, tur hende ta drenta den hipnosis ora bo bai drumi anochi. Bo ta pasa diferente estado di bo mente ta baha su actividad. Anto un di e bahamentonan ey prome cu bo yega deep sleep, ya, ta hipnosis. Anto ki ta pasa? Ora bo ora bo drenta den hipnosis, mi no ta bai papia cu bo mente consciente. Mi ta bai papia cu bo ser interno. Ok? Bo ser. Dus met andere woorden mi ta bai papia cu e parti aki di bo. Awor, dicon mi ta conta esaki? Pakico ta importante pa e explicacion di kico ta hipnosis? Ora cosnan pasa den bida, bon, bo mente ta haci, ta traha diferente regla pa yuda bo salba bo mes of pa e cos no pasa bo nunca mas. Anto e reglanan ei ta keda balido pa semper te ora bo mes disolve nan. Ok, awor, hopi hende ta bin serka mi ku issuesnan manera stress, procrastinacion, dus uitstelgedrag, nervio, rabia, trauma, tristesa, dolor di curason, diferente cos. Awor ki ta pasa? Cu esey ta e manera cu e trauma ta mustra den bo bida. Pero bo no a nace cune. Dus ki ta pasa? Nos tin cu bay den pasado na comprende kico a pasa den pasado cu bo a cambia bo mes. Y ta p'esey e hipnose ta yuda pasobra masha lihe mes mi por yega na e suceso, e memoria, con e mucha sinti su mes, con el a graba e e co cu a pasa ey, anto ki regla el a traha pa defende su mes. Anto eenmaal bo wak cu e wowonan cu bo tin awor aki di hende grandi, con e mucha a graba e cos ey, bo por laga el e bay tambe. P'esey hipnose ta traha. Y Anto, esey ta hipnose. Shanti, abo tin basta rato caba ta haci esaki? Si, mi tin seis aña ta haci hipnose. Anto Shanti, Si. con con safe esaki ta? Osea esey ta prome cos cu hopi hende ta puntra. Con safe Si, y wak. efectivo esaki ta? Tur hende tene cuenta cu mi no ta rastri Rostelli. Mi no por off bo. Y mi no ta interesa pa off niun hende tampoco. Pasobra bo no ta gana nada cu esey. Mi ta un clinical hypnotherapist, esey ke men cu mi ta mi ta yuda manda bo den pasado pa nos comprende kico a pasa. Ok, risiconan ta cu bo ta cay, bo bo por haña sa cosnan cu ta un tiki tristu, ok? Bo por keda un tiki tristu despues di dje. Pero hopi hende ta sali aliviá. Ok? Esei ta e riesgo. Bon? Em, bo no por keda pegá den hipnose pasobra tur dia bo ta lanta for e soño tambe. Pasobra dia ku bo no lanta for e soño ta pasobra ba ba bai sosegá na pas eternamente. Bo komprendé? Pero e no ta pasa den hipnose pasobra ta gewoon bo ta drenta, bo ta sali. Ok? Ki otro risiko por tin? Em. Hopi biaha hende ta bini serka mi ku kosnan ku nan sa di unda nan bin nan tine. Pa bo mente skapa bo hopi biaha e ta blòkia partinan grandi di bo niñes, años, dies aña, sinku aña. Anto den hipnose bo ta bo ta bin kòrda. Anto bo ta haña sa e e kiko a pasa e periodo ei. Dus ora bo ta bibando ku un kos ku bo no konosé, awor bo ta bibando ku un kos ku sí bo sa ku a pasa bo. Eseinan ta riesgonan. No tin mas riesgo. Hende ta kere ku bo ta bo por rebibá, bo ta bai, bo ta bai, bo no por bai bèk físikamente den tempu. E no ta posibel. Pero bo bo tin ku bai bai revi revivá, analisá un delaster biaha así komo hende grandi, kiko a pasa pa bo por lag'é bai. Anto Shanti, e ora ei esaki ta aplikabel pa ki edat, pa ki edat abo lo sugerí ku por hasi hipnosis kaba? Sí, wak. For di tiener mi por hasiele. Mi ta preferá no di di mi por hasi mucha tambe pero mi ta preferá di no hasi mucha pasobra mi opinion ta ku ta e oudersnan tambe tin un gran un gran parti den e asuntu. Pero. Esei ta bira e ta bira mas un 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 groepswerk hè, pasobra ta mama, tata, yunan. Mi sa hasi hopi performance hypnose, muchanan ku mester gana tennis, mester hunga otro sportnan ku a haña un trauma anto p'esei nan no por nan no por sigui òf nan a pèrdè nan abilidat. Esei mi ta hasi hopi. Verder mi ta hasi gewoon oudere tieners i i hende grandi te ku sesenta, setenta. Awor Shanti, e ta hopi importante esnan ku kier Shanti ke mas di bo ke haisa mas informashon riba e tema akinan. Kon nan por hasi kontakto Shanti? Nan por hasi kontakto ku mi via di mi website, ta gewoon mi nòmber i mi fam, shantideron dot com. Anto i nan bo ta haña tur info. Bo por asta yega den mi agenda, anto book bo seshon. Bo por book libramente un un call dje sinku minuut via di WhatsApp gratis pa nos sa si nos ta un bon fit. Si bo ta apreciá, si bo si nos ta click cu otro, bo por bisa mi tambe eventjes kico ta e issue, anto pa mi por bisa bo si e ta un issue cu mi por yuda bo cune si of no. Einanan, www.shantideron dot com anto via di WhatsApp di mes number di Corsou, dus plus sinku nuebe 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 anto sinku binti shete shete sero unu sero. Anto Mi ta bai ta na Aruba entre dos pa sinku di april. E nan nan por contact bo di biaha anto nan por ta por ehempel asina ki meet cu bo tambe Shanti. Sí, e ora mi ta bai tei fisicamente na Aruba pasobra mi ta bin ongeveer dos pa tres be pa aña Aruba y Boneiru. Dus Oh. sí. Nice. Shanti por ultimo con efectivo esaki ta? Entonces esey tambe hopi hende kier sa con efectivo e ta ora mi haci un of mas sesion di hipnosis. Sí, wak. En prinsipio bo tin ku wak e situashon komo un siboyo ku bo ta pela, oke? Ta dependé kiko e issue ta, kon kuantu hipnosis sessies bo mester. Pero mi tin ku bisa ku nos ta kuminsá semper ku unu. Ami ta kere den tur hende ta kambia den nan tempu i nan manera ku nan ke kambia. Mi no ta bisa niun cliente cu bo tin cu bin tres, cuater, cinco sesion pa bo caba cu e asunto aki. E no ta bay asina. Tin ta bin seca mi awor aki, despues un luna nan tey atrobe, tin ta bin despues cinco luna, tin ta bin despues un aña, ta depende con lie nan mes ke integra e cambionan. Pero e cambionan ta visibel, sintibel, gewoon despues di e prome sesion caba. Esei ta fantástiko. Shanti, hopi hopi danki pa kompañá mi awe mainta. Mi ta hopi kontento di por kombersá ku bo. Mi ta imaginá ku tin hopi hende kier sa mas di hipnosis, kier sa mas, tin mas pregunta riba esaki, pero atrobe nan mester tuma kontakto ku bo persona pa asina aki bosonan por papia i wak kon bo por yuda kada persona ku lokual ku ta su meta i loke e ke logra tambe. Juist. Mi ta apresiá mashá Anto masha masha danki. Danki Shanti for di Kòrsou ku a kompañá nos un rato asina aki pa nos papia di hipnosis. Pakiko awe nos a trese esaki? Mirando ku nos ta enfokando hopi riba salud mental shonnan, hopi hende ta buskando kisas alternativanan i solushonnan pa hopi problemanan ku nan ta karga ku nan ku nan no por sigui karga ku nan. I nos ta mira sifranan di aña pasá, òf mihó dicho, mi ta bai bèk na binti binti te ku awe, E sifranan a keda subi, e ta alarmante. I p'esei Shanti ta bai ta na Aruba òf bo por kuma kontakto kuné di awoki kaba pa wak kisas esaki lo ta un solushon definitivo pa bo i un ayudo tambe. Pa ora aki e bon konseho aki rato nos ta bèk. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta continua cu mucho mas de Nos Mainta. Danki pa ta hunto cu nos. No lubida cada un di nos edicionnan ta riba YouTube. Bo ta type Nos Mainta ke fecha cu bo ta desea y bo por disfruta esaki na momento y ora cu abo ta desea. Hunto cu mi Zoe! Fundacion Luna ta den cas cu nos y awe mañana ta bisa ma haya regalo, habri siman cu regalo, bo ta sigui henter siman cu regalo. Amen. Zoe, danki pa compaña nos awe y manera semper e ta un tradicion, un be pa luna semper nos ta yuda Fundacion Luna pa asina ki nos yega nos metanan di trece hopi concientisacion, di trece hopi informacion relaciona vooral cu nos cachonan. Bon dia, bon dia, bon siman. Danki pa e invitashon un bes mas. Zoe, kon ta bayendo ku nos adopshon? Kuantu esaki ta bezig ta bai? Boso ta wak e ta e ta tumando lugar? So bo tin hopi kachó riba den tereno. E ta bayendo bon. Nos isla, mi no sa si ta dor ku nan ta wak nos kinan, nos ta promote mas. Den e luna aki ya kuater di nos kachónan a wòrdu adoptá kinan riba Aruba mes. Nan a haña un bunito hogar. Osea hende semper ta kritiká, no, nos isla no sa kon pa kuida nan maskotanan. That's not true. Tin par di hende meimei di nos ku ta, they ruin it for others. Pero bo tin animal lovers riba nos isla. Y kuater di nos chochinan a bai kas. Y nan ta, e ta bayendo tremendo. Bo ta monitor, no? Pa hopi hende komprondé. Pasobra semper hopi hende ta binse ku mi ta bisa, Mi kier adoptá. Mi ta bis'é, Are you sure? Pasobra tin kono ku bo tin ku tene kuenta kuné i no por rato. Te dia ku e kachó no ta ei mas. Anto esakinan ta kono, por ehèmpel, ku Fundashon Luna tambe ta tene na kuenta. Sí. Nos no ta, nan no ta bai bo kas pa bo pone nan na kadena. Esei ta e bedoeling. Nos a reskatá nan fo'i maltrato. E bedoeling ta, nan sali fo'i e fundashon, ta pa bai biba nan happily forever after. Dus nos a sigui kontrolá. Nos no ta yama pa hasi un sita pa bisa bo nos ta bin. No, nos ta hasi un drive by pa wak ku nos kachónan ta koriendo lòs, ku nan no ta na kadena. Nos ta pip wak, nan tin nan awa i nan baki, nan kon ta limpi. We keep a, we keep an eye out. I sigur un kaminda ku tin sombra pa nan, pasobra ayera mi a wak un atrosidat, shona. Mi no por kere kon bo ta pone kachó na kadena, anto no tin niun kaminda ku e kachó ki ta den un sombra. Ta ki barbaridat e kos ki ta. Mi no ta kaba di komprondé hende. Mara bo mei na kadena keda pafó henter dia no wak si ta dushi. Nan no ta pensa. Nos tin hopi hende ku no ta, nan no ta pensa Kon nan maskota ta sufriendo. Nan kime ya e ta mará, e ta buska un sombra. Kon e ta buska sombra si e ta mará? E no tin. E no tin. Of e por bai skonde bou di e outo. Di baina ta yega bou di e outo. Paki bo lo ke hink'é bou di outo? Ki ta kosta bo pa traha un kasita di pallet? Pallet bo ta haña nan tur kaminda por nada. Bo por traha algu di pallet. Si bo no por, bo ta laga nos sa. Nos karpinté, mi mes por bin ku un schroevendraaier i mi mes ta hink'é den otro pa bo. By the way, tin lugánan ku ta trah'é di pallet tantu barata pa bo. Nan ma di ki tin un propaganda no paga. Paso nan ta hasi, no di berdad. Mi ke men, ami Zoe me por bin harm'é pa bo di berdad, paso e no ta tanto kos, pero e kachó no por ta den sol, e nan e nan mi ke bai. E maramento. Bo tin kurá será i tòg bo tin bo kachó mará. Paki bo tin e anto? E ta pa kuida bo tereno, sí, pero e ta blaf. Tanto bal e ta blaf, si nan tòg bo drenta bo kurá. Zoe tambe mi ta kontra e kuestion di haula tambe. Sorry pa tur esnan Por ta tin di nan ta hasta mi friend, bo ta bai rabia cu mi, pero mi no ta pro tampoco haula, sorry. E cacho no a worde traha pa worde hinca den un haula binticuatro shete cera ay dena. Mi ta hopi contra di e cos ki. Sa tin hende cu tin haula, pasobra mi mes tin un haula na mi cas, mi tin un cacho cu ta brabo. Si bishita ta bin, ok, bo ta bo ta pone safe, si tin bishita cu mucha chikito, mi tin cu pone den su haula. Mane nan bai, e ta su cura, e ta core rond. Asina, ok. Pero pa bo kier un cachó pa tine cerá den haula si paso e ta brabo. Ta bo a pone bira brabo. Si bo tin e den e haula binticuater shete. Bo tin ku kana kuné, lag'é kore, nan tin ku kima energia. Claro. Ta mesun kos bo sera un hende den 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 prizon, nan Anto no e no por ta sali. lucht. E no ta lucht, Hasta nada. hasta presonan ta lucht. Juist. Bo no por hasi e kosnan aki. Esei ami ke bai ku nos no ta stroba bo dikon òf bisa bo kon pa bo stima bo kachó, si esei bo ta yama stimashon mi no sa. Pero e no ta normal, shonnan. Loke abo no lo hasi ku bo mes, no hasi ku e bestia tampoko, e tambe ta sinti. Loke bo no kier pa bo mes, bo no ta hasi ku otro, ni ku bo bestia. No. Bo kier un maskota, e mester por biba su mihó bida, no mará, no den houla, e mester su sombra, no ku awe awa si, mañan no, awe mi mi tin kuminda pa mi mes, dus ni pele, era paki bo a bai buska un maskota? Exactamente. Bo sa ku bo ta su, bo mes ta sufriendo, paki bo ta bai buska un maskota? Awo mi ta bai riba e Otro kos ku tampoko mi no ta di akuerdo kuné, si bo ta bai seka Zoe òf bo ta reskatá, adoptá, so ami ta pro reskatá i adoptá, no bin ku otro storia ku mi, so mi no ta asept'é. Pero si bo ta bai ku un kachó kas, e mester haya su vakunanan. E mester haya su vakuna i bo tin ku warda un, mi ta bisa un pòchi skondí, un spaarpot, unda bo ta hinka plaka tur luna pa si e bira malu. No por ta ku bo no ta, bo ta skip e vakunanan di dje i ora e bira malu ta bo meta bin un dòkter dun'e remedi di hende. Ya, propio ku paracetamol. Sorry, ami no, mi no ta komprondé esei tampoko. Ya, hende no, nan no ta pensa asina. Òf bo kachó ta bira malu, ya, abo a gasta bo plaka den Dios sa di tur sorti kos, ora bo ta yama e fundashon pa yuda bo. Oke, anos ta yuda, pero e bedoeling ta ora Tur kos ta suave ku bo ku bo yuda nos tambe. Un un danki, nos ta trese un saki kuminda, algu pa yuda. No, ta tin hende ku ta kasi tur luna nan ta message nos. Pero ta mihó ora bo bin ku e kachó kunuku paso. Mi ami ta kriando e tòg. Pero ta mihó bo trese kunuku. Juist. Pasobra no ta make sense. Nan ta, si bo tuma un maskota, si ta kachó, si ta pushi, parha, bo mester tin un budget poni na banda. Pa si algo bai fout, bo mester cumpra algo extra, e bira mal pa bo tin e placa ey. No djis tu me, ah no, nos ta wak con nos ta haciele. No. Esai no ta e bedoeling. Ora bo ta hañando yu bo no ta pensa asina tampoco, bo bo ta geordend, mi ta spera cu bo ta geordend, cu hende ta geordend. Einan mi ta kere nos tin diferencia di opinion, pasobra ta parse cu awendia tin hende ta djis haye, na caminda nos ta wak cu nos ta cria mucha. Hañe Ante pa con pret. aki ta pensamentonan robes, shona. Hopi robes. Bo tin ku planifiká, e tin kona ku bo mester planifiká. Pa bo tin un maskota, bo kier, e ta cute, e ta leuk ora e ta chikito, pero pensa ku e ta bira grandi. E ta bira Pensa ku e ta grandi. bai bira bieu tambe. Ja. Anto abo ta responsabel p'e. E men por bisa bo, ey, mi ta bai, mi ta bai veterinario bin bèk. No, mi Òf ta e dal men un ta bai bòg bin bèk. supermerkado, mi ta kumpra mi kuminda bin Ja. bèk. Kon bo ta pensa ku e kona aki ta bai tuma lugá? Ta bo tin ku zòrg pa nan. Anto, vooral ora nan bira bieu. Sa ta cuanto cachobia mi tin riba tereno awo cu Ay, nan nan no kier. nan no kier nan mas. Si el a bira bieu nos kier un puppy, nos por haci un un trade, nos nos ta bin busca un puppy, anto nos ta duna bo nos cacho di, bo ta loco, come Bo tin hopi on. pasenshi Mester, pa pa e bestianan mi tin, pa e hendenan not so much no more. Ay, ay, No. ay, ay. Mi sa con E hende ta hinca koe den nan cabes, brother. Pero ban bek riba adopcion. Ja. Ora bo ta bini cerca bosonan of Promé ku bo yega na Fundashon Luna, boso tin un kaminda ku por wak pa tras di tur e e Sí, bestianan? riba nos webpage, Luna Aruba. Einan tin tur, tur nos puppies, adulto, di edat, tur, tur ta ei riba. Kachónan so, pasobra ta e kachónan ta pa adoptá. Ainda ta bin tereno nan ta bisa, ah, nos por bai ku un porko tambe òf un kab-. No, e kachónan ta di e fundashon, e otronan ta mi hòbi ku a bai un tiki fo'i man. E kachónan ta di e fundashon. Riba internet nan por wak ta kua nos tin. Bo wak un ku bo gusta, bo ta manda nos un message. Nos ta traha un sita, bo ta bin, bo ta bin tereno. E klik mester ta entre abo ku e kachó. Si bo ta para dilanti su hola ya e ke kou bo, ya e ora e the energy is off. E no ta bai. E no ta bai. Bo por bai kana kuné, bo por hiba e beach si e e klik ta bon, Bo ta dal un un bog kuné wak si ègt bo gust'é ok bo por try out bo por bai un weekend asta kas kuné òf un overnight stay bo wak si ta fit den bo famia. Awo zo mi ta bai na e parti ku ora ku nan buska un kachó nan ta bisa ok mi ke bai traini. Te ki edat bo por traini un kachó i tin hende ku abo lo rekomendá bisa ok a nan ta un bon persona pa traini e kachó? Bo tin diferente dog trainers na Aruba. Ami no ta traha ku tur, pero tur tin nan nan spesialidat. Tin di nan ku ta train kachó i rasa so. Nan no ke train nos krioyonan. Tin di nan ku ta a dog is a dog, nan ta train kua ku ta, tin ku ta bin bo kas, tin ku bo ta bai seka nan. Ami ta bisa nos kachónan krioyo they're the smartest. Esei mi kier a bisa, no? Nos kachó krioyo no no bo no por traina? Klaro ku si. Nan ta un mix di tur rasa, dus nan ta super smart. Bo ta wak na Merka, tin un na Merka ku ta hasi e agility course ku ta un krioyo. El a gana. Wow. Was smarter than o tur esunnan di rasa, el a hasi el den den record time. Nos kachónan ta sabí ta nos hendenan no ta apresiá loke ta di nos. Nos kachónan ta sabí, bo por train nan pa tur kos. Di bèrdat, i i nan ta wanta tambe ora ku tin malesanan, a nan ta wanta e malesanan, siendo ku e kachó di rasanan ta hopi delikado i nan no ta wanta malesanan Esun di rasanan ta overbreed nan, nan ta keda breed nan pa plaka, nan ta overbreed nan, un un malesa ya ya nan nan a fayesé. Nos kachó krioyo nan ta un mix, dus ya nan a bai guera kaba, nan bo por, nan they take everything, nan por. Awor, Zoe, pa esnan ku manera bo a menshoná ku ta buskando un kachó, e e mihó ta bini ku nunku. Sí. Pero nan mester hasi afsprak òf nan por djis kana kebra? Kon e ku e ta bai? Nan, e ta preferibel bo hasi un afsprak. Nan por WhatsApp 5636567, nan por traha e sita via nos webpage tambe, nan por manda un message via Facebook Messenger pa nos sa ku bo ta biniendo. So no ta tur dia tin sufisiente hende ku por Kana ku bo tuma e tempu pa mustra bo tur e kachónan. Mane awe nos ta un skeleton crew, ta tres di nos. Ta doshen bestia nos tin ei riba. Dus, dianan ku tin sufisiente hende, mane un djamars i un djaweps, nan ta mas ku wèlkòm. Nan por bin, nos ta kana rònt ku nan, splika nan e personalidat di tur kachó, ki presis nan ta buskando. No bin seka mi bisando mi mi ke un kachó preto ku un punchi kinan, ku un ki, ku un ki. No, nos no ta, bon bai den tienda pa buska paña. Pasobra hende ta bin ku e konan mas, mas, un kachó ku no ta blaf, no ta eksistí. No, it doesn't exist. Òf un ku lo no, no no pishi den kas. Ya. Den kuminsamentu bo tin ku, e tin ku kustumbrá ku bo kas. I bo, abo ta bai siña unda ta bai pishi. Juist. Abo tin ku kana kuné pafó, abo tin ku train'e. Na tereno ami no por bis'el, no, no pishi nan einan. Tereno ta grandi, e ta di nan. Dus no bin ku ku eisen, eksigensianan tiki loko, no. No. Bo ta bin, nos ta nos ta guia bo, nos ta kana ku bo, nos ta splika bo tur nan personality. E prome kos ta ku bo tin ku klik ke bese. Juist. Bo tin ku wak ke ta bai pa bo, pero pa bo famia no abo so. Pa e famia. Pasobra si bo tin yunan, bo tin kasá, e mester klik ku ful e famia. Juist. No e mester klik ku un hende so. No, e mester klik ku tur. Mi no ta hin ku un kachó super hyper ku mucha chikito. Pasobra e bula riba nan, e ta raska nan. Ku mucha bo ke un kachó un tiki mas rustig. Un ku tin e energia ku por hunga pero no hyper dimas. Dus bo tin ku fix e, bo tin tambe hende di edat ta drenta nan ku un puppy. Ami no ta rekomendá un puppy pa un hende di edat. Tur e korementu bo kai e e ta anto bo ta e kachó ta outlive bo. Dus e mester ta un e balans mester t'ei. Un hende di edat, un kachó un shete ocho aña, mas trankilo. Dus e mester klik. Juist. I atrobe si nan kier cualkier, mi ta bisa atrobe, yudansa awe, mi no mi ta bisa atrobe yudansa pa un rato, no? No yudansa pa full e aña manera No, Zoe ta herhaal bin, esei, ta bisa esei di pasando nobo. dor di dje, pasobra ma mi mes lo bisa Zoe pasa, pasa man ke bes i bai con el konoko, pero esnan ku ta pasando un momento un poko dificil ora aki, mi ta prefera bo pidi ayudo I no maltratá, no hasi abuso ku e bestia, ni lag'é pasa hamber. Tuma kontakto ku boso Ya, tambe. bo sa tin hende ku ta bisa sí, pero si mi kontak Luna, nan ta expose mi. No, mi ta expose bo ora bo ta maltratando bo bestia, anto bo ta hasi manera bo ta kens, manera bon sa ki bo ta hasiendo. E ora ei mi lo expose bo. Pero bo yama pa pidi ayudo, si ta kuminda, un kas di kachó, konan simpel, no ta tur ora nos tin. Si mi no tin kuminda èkstra, Mi no por yuda, pasobra mi kachónan na tereno ta bin promé. E wikènt ki nos a yuda diesinku famia ku kuminda pasobra nos a haña un pèlèt ku kuminda ku tabatin e guruguru den dje. Mi kachónan no ta wòri ku esei. Hende a bin, nan a buska sakunan, e ta un alivio pa nan. Unda nos por, si nos tin, nos ta yuda. Sí, Tini. Pero importante ta cu abo ta responsabel pa bo mascota. Abo ta suppose haci bo budget cu su cuminda, si e mester vacuna, pone placa tur luna aunke no bira malo, warda e placa ey pa si e bira malo algo pase bo tin placa p'e. E ta un responsabilidad te dia cu e cachor no t'ey mas, sho no. Asina ta nos ta encurasha abo rescata of adopta, pero ta consciente cu esaki ta un responsabilidad. Si bo no ta cla p'e, sho no. No bai busk'é. Pero sí, si bo ta bisa, mi tin gana rato rato di ta ku un kachó, esei tambe nos tini. Ku bo por bini, bo ta bai ku e kachó, bo ta kana kuné, tin kachónan ku ta speshal, speshalmente p'esei, pa bo kana ku nan, bo ta hiba hiba nan bèk na e fundashon. Ya, nos tin e proyekto RUF, Rent Your Furry Friend. E no tin niun prijs karu. Pasobra hende ta piensa, ki mi tin ku paga pa. No, bo no tin ku paga nada. Bo ta bin, nos ta wak kua kachó ta bai, kua ta kle ku bo. Tin ku ta hiba nan Burger King pa kumpra un Whopper pa nan, tin ta bai lamá ku nan. Kore rònt den outo. Kore rònt den outo, bai kana ku nan na Hike. Juist. Un kachó ku ta fit, ku ta fit ku bo ta bai kuné. Si bo ta sinti bo un tiki down i bo kier bin pa un kachó, por. Esei mi ke bisa, tin support dogs nan i tin hopi di nan ta support pasobra nan ta sinti ku bo mester di nan. Anto por ta bo no por keda ku nan, pero mi ke bai enan pasobra e aña aki mi ta bai konsentrá hopi riba mental health ku ta salud mental. Anto ne mi kier a bai un rato promé mi klausurá e parti kinan ku tin kachónan ku bo ta buska nan, bo ta kana ku nan, bo ta bo ta bai bèk hib'el pasobra bo no por keda kuné ainda. Pero ora bo sinti bo ku ya bo ta muchu mas mihó, anto bo kier e kachó ei, Zoe ta disponible ora pa laga abo bira doño di kachó. Pero asta pa e support ei, support dog, support animalsnan, Luna tambe tin nan. Ya, bo ta sinti bo mes tristu na kas òf bo no sa ki pasa ku bo mes, bo no tin niun hende pa papia ku bo, bo por bin tereno. Si bo no kier bai kana ku nan, bo por sinta den bin ku bo stultje, bo ta sinta den haula ku nan tambe, duna nan trit. Un kachó ta e ta nan ta duna bo un e amor, bo bo ta sali for e tereno sintiendo bo mes diferente. I nan por hasi esei tambe? Sí. Nice. Tur hende ta welkom. Nos tereno ta abrí pa tur hende. Nice ku bo ta hasi esei. Hopi hende mester ta sinti hopi soledat i kere mi ku un kachó ta kambia bo soledat, e ta kita bo tristesa, e ta kita tur bo problemanan. Bo ta lubidá tur kos ora ku bo tin un kachó. Kere mi ku esei ta funshoná. Zoe, hopi hopi danki pa kompartí awe un bes mas ku nos. Tur luna nos ta purba di yuda bosonan tambe ku nos maskotanan. Ami ta yama nan e miembro di famia pasobra pa mi ora bo adoptá bo ta trese bo kas e ta bira un miembro mas di famia. Rápidamente Zoe numero di telefon? 563 6567. E ta riba nos nos Facebook page tambe. Danki Zoe di Fundashon Luna ku awe un bes mas Nos tin kurasha abo adoptá òf reskatá, pero hasié konsiente ke ta un responsabilidat. Nos ta bai pasa pa fitness, aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosette na di Hartley Fitness Coaching, sintua aki na na Dakota Shopping Paradise. Well, awe mi tey pa mi duna bosnan un workout cu bo por haci na cas, simpel, usando e palo atrobe. Den e forma aki nos ta bay usele para riba pia. Yes, bo ta bay tene bo e palo den bo man. Bo por usa por ta, bo sa, bo basora of un mop. Bo ta usa e palo, enton nos ta bay haci workout cune. Dus ki nos ta haci? Bo ta bay focus pa bo abs nan keda strak, no para asina, sino para recht, pecho ariba, abs tight. Bo ta bay tene na e palo akinan y nos ta bay bay cune na banda. Wak hunto cu mi, nos ta bay na banda. Y bin bek meimei. Yes? Atrobe. Tres, dos, y uno. Bin bek meimei. Kora semper ora ku nos ta hasiendo e movishon, ku bo tin kòntròl riba e spirnan di bo barika. Pone forsa, breathe in and out. Dus no laga bo kurpa bai, sino keda focus. Nos ta bai un bia mas. Kuater na kada banda. No bai pura. Bai poko poko y ora bo draai bo ta exhale. Bin bek mei mei atrobe otro banda pa cuatro, tres, very good, dos y uno, great job. Nos hacié un bia mas pa cuatro, very good, tres, hopi bon, dos mas. Dos y uno mas. Great job. Awor e ultimo. Ok, nos ta bai hasi un cambio chikito, nos ta bai hisa nos pia tambe. So bo man ta ariba, usa e palo, anto bo ta bai trek up. Bo ta bai ku bo pia y e man ariba. Yes? Up y bai kune ariba. Ban p'e. Uno. Esaki ta bai yuda nos tambe pa train e balans. Bo ta bai hasi om en om. Pero si acaso esaki ta bira mucho pa bo, bo por purba un banda so prome. Dus bo ta hasi un banda so, cuatro prome, tres, dos y uno. Y despues e otro banda, cuatro, tres, dos y uno. Hopi bon. Laga e bai un rato abou. Atrobe, trese man bek, nos ta bai ariba. Uno. Kere bo e pal ku e palo kinanan, e ta yuda, e ta duna un tiki mas intensidat den bo workout. Purba di mantené e man mas ariba ku bo por. Recht, abs tight. Hopi kos pa kòrda, no? Hopi bon. Un mas. Very good. I nos a laga e man bai. Ya, dus esaki bo por hasi, bo por ripití e mesun sekuensia aki e kantidat di bia ku abo por, bo por hasié dos bia mas òf tres bia mas i asina bo tin un workout ku bo por hasi na kas i ku esaki ta yuda bo hopi pa bo tin mas kontrol ora ku bo hasi e movishonnan. Yes, mi ke sigui enkurashá bo pa move. Move no pa baha peso, no focus mucho riba e bahamento di peso, sino enjoy e journey. Enjoy e fact cu bo ta haci bo curpa contento. Pasobra movicion ta super super necesario pa nos tin un bida mas contento, cu mas forsa y tambe pa nos ta den bon condicion. Ok, danki pa join nos awe un bia mas y nos ta topa otro next time den Nos Fitness. Danki Rosetna pa e tipnan di un dushi moveshon. Asina aki nos drenta un tremendo siman un bia mas. Un bon siman si ta esnan ku ta join nos awo. Esaki ta nos mainta i nos siguiente invitadonan ta miembronan di Toastmasters. Awe mainta mi ta kuminsá ku di Di Stefano. Wat un nomber artístico, brother. Di Stefano Wernet, na e momento aki vicepresidente di University of Aruba Toastmaster Club. Hunto kuné tambe mi tin señor Ronnie Alders, tambe ta un kara konosí serka nos un par di biaha. Ronnie, bon bini. E ta miembro. I un otro kara konosí ku nos tin, ta kuantu bèchi bo tin, mi kerida dama? Shamila Williams ku ta hunto ku nos djis komo parti tambe di miembro, pero e ta sinta hunto ku e famia. Pakiko? Paso nan ta selebrando dies aña di eksistensia. Kon esaki ta hinká den otro? Nos ta kuminsá ku e visepresidente pa nos por tene un tiki di di Stefano. Kiko ta Toastmasters? Pa kumsa, Ivan, bon dia, un bon siman. Na pueblo di Aruba tambe un bon siman. Masha masha danki pa e invitashon. Sí, mi mi ta Toastmaster di Stefano Wernet, mi di Toastmaster di Universidat di Aruba. Toastmaster, si nos bai bek den historia, el a lanta na aña diesnuebe binti kuater, ke men na binti binti kuater Toastmaster International hasi shen aña. Toastmaster no ta un service club, nos ta un organisashon internashonal, afiliá internashonal, unda nos meta ta pa duna edukashon, organisashon edukativo riba tereno di liderazgo, komunikashon, orador, papia den públiko, kual ta hopi importante pa bo desaroyo personal i bo desaroyo profeshonal. Por ehèmpel, un studiante mester prepará un skrepsi ke tin ku presentá, òf na trabou bo tin hasi un presentashon pa bo doño di trabou, bo mester sabi e tipsnan, e strukturanan i Toastmasters na bo oportunidat pa e konosimiento e eksperensia den un ambiente trankil. I Toastmaster ta siña bo pa ta un mihó hende tambe. So Toastmaster tin su balornan. Su balornan numero uno ta integridat, e otro ta rèspèt, e di e di kuater ta e parti di servisio, yuda otro pa nos krese huntu. hunto bai padilanti y bo tin cu haci con na un manera excelente, no un manera nos bisa cu no ta profesional. Y seca nos, nos ta duna e oportunidad ey. Bo ta nos ta kita miedo tambe, pasobra tin ora tin hende ke papia algo pero tin miedo di bisa, miedo di papia, puntra, si, enfrenta. Anto dor di tren e ta na bo e oportunidad, bo ta bay padilanti, no? Osea, tine, tine by nature, no? Natural nan tine por yega cu enfrenta un publico. Corecto. Para dilanti un television, un camara, un dilanti un publico grandi como maestro ceremonia, dirigi cualkier seminario, tur e cona e ta hopi importante. Kere mi, cu tur e añanan di experiencia, semper pa mi, mi experiencia, cada e sigur e prome dies secondenan e ta tense. Pero e ta asina ki bo ta switch e mind y bo ta go over it. Corecto, ki mensahe bo ta trece. Exactamente. Y pa mi, di tur mi experiencia como profesional den diferente ramonan cu mi a traha, awor ki mi ta trahando afo, loke ta importante, comunicacion ta e yabi. E ta e yabi den tur relacion di trabou, di famia, di amistad, den nos club, ke men ta algo ku bo tin ku invertí tempo. I aña nobo a kumsa, ban invertí den algo produktivo i positivo, Toastmaster, Toastmaster di universidat, òf e otro, nos tin otro club, Toastmaster Baranka, Yamanota, Uroa, nos ta kuater club. Sigur, sigur. Laga nos tene algo tambe di Ronnie. Ronnie tambe ta un miembro hopi special. Awor el a conversa cu nos a papia un tiki asina aki di con e ta kinan sinta y pakico e tambe ta para tras di Toastmasters. Ronnie, conta nos un tiki di bo storia. Masha danki pa e oportunidad unico akinan y ora nos hay invitacion nos no ta perdele. So esaki ta un bon plataforma pa e pueblo di Aruba sa kico Toastmasters International ta y kico Universidad di Aruba su Toastmasters Club ta haciendo. Mi tin cu bisa si cu Toastmaster Stefano duna un bon splicacion awoki, to the point, esey ta hopi importante, pasobra prome cu bo cuminsa na splica kico e club ta, kico ta Toastmasters International y berdad manera señor Di Stefano a bisa e main target, e main point, vesi e mesi principal ta pa crea lidernan y comunicadornan den un sociedad na Aruba. Y esaki ta locual cu nos tres akinan ta. Nos ta lidernan y comunicadornan di Aruba. Dus unda tin un, por ehemplo, nan ta pidi pa nos ayudo, un advice, unda nos por interveni tambe den cualkier conflicto, ban bisa, di trabao, nos t'ey pa yuda, pasobra nos tin e toolnan excelencia di Toastmasters International. Di Universidad di Aruba su Toastmasters Club a lanta, a worde funda dje seis di februari 2016. El a worde funda y gesponsor pa Stephanie Cruz, Mireille Santiago y Giovanni Leo Yantay. Anto pa bo lanta e club bo mester tin miembro. E ora nan a busca 20 members, locual nos ta yama charter members. Anto ami ta e number 20. Dus mi a seal the deal. Seal the deal. Ma seal the deal, sei mi ta bisa nan tur ora, ta tur ora di Jaime, bisa Ronnie, wow. Bo ta mas ke yabi. Bo ta mas ke yabi, bo, bo ma seal the deal, bo tin ku Pero tambe e ta un responsabilidad. Pasobra nan ta, nan ta wak riba bo ki bo ta hasi, maske nan ta bisa bo, pero nan ta wak bo pasonan, ah wak Ronnie ta, e ta walk the talk, e ta yuda e su club E ta bin su meetingnan, paso abo a seal the deal tog? Y tambe nan a duna mi un responsabilidad, un honor tambe den e club unda e e miembronan a vota e den aña segun mi 2018 si mi no ta ekiboca cu mi ta e ambassador of the University of Aruba Toastmasters Club. Trobe un responsabilidad riba mi lomba cu mi tin cu cumpli y locual cu nan ta wak cu ora mi ta biaha mi ta promote e club tambe, locual mi ta haci unda mi bay den Caribe y na Merca. Mi tin cu bisa cu den transcurso dje añanan, den dies aña, nos a caba di cumpli dies aña, cu 63 persona a bira miembro di nos club, locual cu pa un club asina young toch ta basta hopi. Y tambe naturalmente mi tin cu bisa tambe cu nos tin nos boards. Tur club tin su boards, bo tin un bestuur, bo tin president, vice president of membership, locual ta señor Toastmaster Di Stefano, bo tin vice president of public relation, bo tin secretary y bo tin sergeant at arms y bo tin e vice president of education. Y mi tin cu bisa cu señora Shamila Haynes ta e tin e posicion. E tabata president tambe, señor Di Stefano tambe tabata president. Ami mes tabata diferente biaha, mi ta tin posicionnan den boards. Pero den e kaso kinan e herarkia ku bo ta hal bo puntonan i bo ku bo speechnan, señora Shamila Williams Haynes ta DTM, e ta Distinguished Toastmaster i Stephanie Cruz tambe di nos club. Nos tin ku duna nan e honor i skucha di nan, nan konsehonan ku tin hopi balor pa nos club por sigui crece. Claro, claro. Ta bon pa nos televidente sa cu awe nos no ta conversa directo cu Shamila. Shamila ta kinan así como un support, pero pa ripara e e caracter cu e tin den e organisacion aki ta un di peso. Ta algo di di siña di dje tambe y nos ta ripar'é ora cu nos conversa cu Shamila kinan. Hopi nice, hopi nice. Laga nos ban bek acerca di Stefano. Di Stefano nos ta nos ta Ta importante pa nos sa kon nos televidente ku ta wak awor aki bisa bo sa mi ke hasi algo, mi no tin muchu ku hasi, vooral un hende kisas ku ta pensionado e por join un Toastmaster pasobra aki e tin kosnan pa siña ainda den su trayektoria di bida. Sigur no. Of e mester ta young pa subi di young bai keda young. Knowledge, knowledge semper conocimiento no no tin haber cu edad. E e ta asina ki si ka nos bo por bin como guest. Como Toastmasters Universidad nos tin dos biaha pa luna reunion, e di dos djaweps di luna y e di cuater. E ta di shetor di anochi pa nuebor, ke men despues di trabou bo ta fresh up bo ta pasa. Anto e ta na universidad claro, anto e ta e ta na Maria Convent. Ah, ok. Sigur, sigur, pero nos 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 por por yama nos tambe, so mi mes por yama mi. Laat mi wak mi numero, so mi tin diferente diferente numero, e tin wak esaki, un rato asina aki. Y como guest bo ta bini di bishita, bo ta bo ta pasa door di full e proceso di reunion. Mi number ta seis kuatro uno, sinku nuebe, kuarenta i ocho. Laat mi ripitié, seis kuatro uno, sinku nuebe, kuarenta i ocho. I e sistema di reunion ta asina aki ku nos tin nos tin speechnan prepará, ku mi adelantá tin miembronan ku ta prepará nan speech ariba un tópiko, pero riba un sistema strukturá. So tin un sistema internacional di Toastmaster cu yama nan ta yama e Pathways, que me no ta un cos dis pa loco. Y nos tin speechnan, nan ta bisa e prompto cu dado momento durante cu bo ta nan, ta worde haci un pregunta, bo tin cu papia, que me diferente manera di train. Y nos tin otro rolnan, bo tin un hende cu ta midi tempo, un hende cu ta wak e gramatica. Un hende cu ta bisa mm, ah, mm, Aha, ah, esey a counter. Correcto, palabranan bashi. Pero, Esaki ta hopi importante, nos comunidad no ta bini di un comunidad di habla ingles. Hopi bia ta e e e speech cu bo tin cu bay e forma cu bo ta dirigi ta bay ta na ingles. Con pisa e barera di di lenguahe ta hunga den boso miembresia? Laga nos bisa asina aki, nos tin cuatro Toastmaster Club na Aruba, no tur ta na ingles, Tin ku ta na papiamentu tambe, unda bo por train, kita bo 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 miedu di papia. I bo tini e hulandes tambe. Si ka nos ta ingles ku hulandes, dos idioma. Pero juist ta esei ta e e magic, bo ta e oportunidat di di apliká train bo ingles, no? Pasobra den e ambiente ku bo ta, e ta un ambiente unda ta positivo, e support otro i konstruktivo. Nos nos ta bai Ataká otro, nos nos tur ta siña, nos tur ta studiante. Ke men, ami ta haya ku juist e ora bo por tren tren bo ingles, nos biba un pais ku ingles hopi importante den business, den turismo i internashonal, no? Exactamente. Ronnie, na skol tambe. Pa kisas bo ta bira un ehèmpel awor aki pa hopi di nos hendenan. Kon abo a bira miembro i te awe ku bo tin bo ta e yabi principal awor aki. Si no e gobierno ta cay? No, e ta cay. No, mi ta kere, mi ta kere. No, Aruba mester mester su gobierno. Um, esey ta bon pregunta by the way. Um, cu 49 aña, um, no, prome tur, tur cos, ma invitacion di Toastmaster tempo ey di Isa Brown y Stephanie Cruz. Tabata na Archivo Nacional Aruba, ta tin un presentacion di buki, no nan a cuminsa papia di Toastmasters. Mi tambe a pensa ta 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 bati kelki, dal un drinks, mi di oh wow, ta ami ta gusta mi wijntje. Esey ta weekend. Esey ta weekend, mi di spera di cu mi no, no, esey no ta asina. E ora nan a splica mi in het kort kico ta e come y bebe, anto nan a invita mi pa e open house na Universidad di Aruba. Di tur e otro clubnan, anto nan a bin cu nan oradornan, anto m'a bay wak. Wel, e m'a keda asina impresiona cu e oradornan di Aruba, di Toastmasters, mi a bisa nan duna mi e papel pasobra mi ta bira miembro awo. Mi ta corda nan ta bisa mi, pero Ronnie, ya, y mi no ta ta conoce casi niun hende eyden. Tur hende pa mi, nan ta ta hende straño. Stephanie cu Giovanni di, no, pero Ronnie, bay e otro clubnan. Bay wak. Mi di, no, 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 saki t'e club, ma bay ATM, saca e placa shen 105 florin, ma bin ke, mi di, tuma, mi ta bira miembro. Anto asina mi a bira miembro te cu awe, anto esaki ta un tip. Ora bo wak e trein ta pasa, cu tin un lugar pa bo sinta, Subi. Paga bo ticket of ta por nada, kon bo ta bai den dje? Subi pasobra Papa Dios ta manda e oportunidat pa bo i bo ta nengele, anto despues nos ke yora. Mi tin ku bisa tambe ku e parti di hopi importante tambe ku lokual ku Toastmaster Di Stefano a bisa, awor kinan nos tin e parti di Pathways naturalmente, ta bon pa menshoná, unda ku tin diferente pathsnan, anto esun ku ami a Ta bezig kuné, mi a hasta kaba kuné, Presentation Mastery, kada speech ku bo duna ku e richtlijnennan di Toastmaster International, bo ta haya bo certificates. Esaki ta den papel, pero naturalmente mi ta bai sak'el na na den su den su den su papel spesial. Anto esaki mi tin ku bisa oyentenan, e ta konta pa bo trabou tambe. Ami ku Tur tur e premionan ku mi a haya, tur esaki nan ta di mi. Premionan, bo certificate ku mi a haya. Mi ta subi e trein, mi a subi e wagon, mi a subi. Te ku nan a pone wagon extra. Nan a pone wagon extra. Naturalmente mi tin ku aim pa bai e DTM, pa mi djis sluit af e parti importante aki. Bo ta haya bo certificatenan di Merka. Ora bo entreg'é na bo trabou, bo doño trabou, e ta yuda bo haya un aumento di salaris. Lokual ku a pasa ku mi tambe. El a yuda mi. P'esei mi ta enkurashá tur hende Pensionadonan, studiantenan di universidat, studiantenan di e middelbare scholennan, bin serka nos, bo tin hendenan super profesional ku ta yuda nan, ta yuda boso, no tene miedo i nos ta warda boso. Hopi danki. Un placer combersa un rato cu boso. Pa nos ta un placer di por trece un tiki escena aki. Mi ta kere ta na su lugar pa nos por sigui invita bosonan den siguiente programanan. Pa nos por papia cada biaha di un tema special y asina aki nos ta engrandece nos conocimento tambe. Hopi hopi Sigur, sigur, danki. ta un honor di nos parti y pueblo tuma un bon decision pa binti 26 cunsa cu Toastmaster Club y pa bo progresa personalmente y profesionalmente. Danki Ivan Danki. Junior. Bo ke mas informacion, tuma e number, nos a bolbe menciona pa bo, 641 5948. Pa asina aki bo por join tambe. Bo no sa nunca kico tin pa bo. Y e coki ta sumamente great. Mi tin poco experiencia di dje, e ta sumamente interesante pa bo forma parti di un team asina aki pasobra nan ta yuda bo ta un miho persona, nan ta yuda bo pa enfrenta cualkier situacion. Bo ta ey, kere mi, bo ta, e ta haci diferencia. Nos ta bay continua cu Balans di Bida, ki rato nos tin nos siguiente invitado. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Mane nos a splika den e dos seshonnan antes di e segmento, nos a papia di brasa, nos a papia di nanai, nos ta kòrda? Awèl, asina mes nos ta sigui ku e produktividat ku un brasa por hasi na un persona. I no solamente esei, sino e fortalecimento i e sistema inmunológiko nashon. E ta yuda ora bo ta sinti e brasa ei. E ta konektá entre bo esternon ful ariba e karga emoshonal ei positivo ku ta aktivá tur bo glándunanan. Imaginá bo kon efektivo! Dus, Si boso skucha tur e kos ki e importansia ku e ta ku nos mester tin sigui brasa otro, ta hopi importante pa por tin ekilibrio i e produkshon di nos sèlnan blanko, imaginá bo e efektividat ku esaki ta. Studionan realisá despues di añanan largo nan a investigá e e e tanto no solamente e produktividat di esaki, sino hopi otro kos ku e brasa por hasi. Pero no solamente esei! Ha ha! Boso ke tende e siguiente? Boso ta kla pa e siguiente? Awèl, asta bo preshon arterial por modifiká dor di un brasa. Asta esei e kurpa por bai na balanse i e ta un i e ritmo kardiako ei ku ta hasi e preshon di e sanger ta yuda e persona. Pero no solamente esei, pasobra e ta hasi e liberashon di oksitosina i e ta konektá ku bo ful na bo kurpa. P'e siguiente segmento nos ta bin ku mas. Un biaha mas danki, Balans di Bida. Danki Mitzi, nos ta bay continua cu nos siguiente invitado, ta di parti di Heart, Heart Center Leadership, ta otro di e fundacionnan akinan cu ta traha cu nos muchanan, traha cu nos hobennan pa asina ki ta y lanta como miho persona. Tin hopi organisacion aki na Aruba, cada un cu nan meta, cada un ta trek cierto atencion di hende y esaki ta otro di nan. Pa nos ta un placer conversa cu Dana. Dea. Si. Dea. Dea. Cariñosamente Dea, ta mas facil. Lemken, cu ta cerca nos. Dea, bon dia. Bon dia. Mi ta corda hopi aña atras nos ta tin dos otro miembro, nobo nobo cu a cuminsa cu e fundacion aki, nos a papia hopi di esaki, pero na caminda el a crece y bosonan tin basta di hobennan cu ta join bosonan. Si, nos ta un fundacion hopi chikito, pero nos sa cu e impacto cu nos ta haci ta hopi grandi. Esey ta importante. Esey ta importante, si. No importante ta grandi, pero chikito, pero poderoso cu mira resultado. Con di bo experiencianan Kisas bo ke share ku nos? Well, mi persona mes, mi ta e trahadó hubenil, e youth worker na Heart Center Leadership Foundation. Pa mi e ta leuk pa wak kon e hóbennan ta drenta manera un tiki keto, miedo, manera kiko mi ta hasi kinan, kisas e mayornan a registrá nan anto nan no tin niun idea kiko nan a bin hasi, anto pa nan sali manera ku un tiki mas konfiansa den nan mes, anto ku nan a enjoy kiko nos ta hasi. Kon kon e miembronan aki ta bini? A base di boso invitashonnan riba Facebook òf medionan sosial? Sí, mi tin gana di bisa nos ta hopi aktivo riba social media. Anto asina nan ta haña tende di nos òf nos ta komuniká ku e skolnan, anto e skolnan ta share nos flyer na e hóbennan, na e mayornan. Sí, yes. Ta bon pa boso sa, pa nos televidentenan sa na unda boso ta situá. Nos ofisina ta na Teresita Center, ku ta nèt tegenover di e misa di Teresita. Einan nos ofisina ta, anto mayoria di nos workshop ta den e sala na Den e salanan, tremendo. Den momento aki bo sta preparando un workshop? Sí, dus segun mi djasabra awo, di tres or pa sinku or nos tin un workshop over di progress over perfection. Esei ta mas ban pone énfasis riba e progreso i no e perfekshon. Awendia nos ta bezig ta kompará nos mes hopi, vooral e tempu ku nos tin digitalmente ku nos ta wak bida di otro, anto nos ta kompar'é ku di nos mes. Anto kisas e hóbennan ta sinti manera nan ta kai atras òf nan no ta hasi sufisiente, anto p'esei e workshop ta importante pa e ora nan tuma un pousa anto ripará manera, oh okay, Mi no tin cu ta haciendo esaki, locual mi ta haciendo awo toch ta un stap dilanti, anto esey nos kier pone focus riba dje. Hopi bon. Bo sa den momento aki kisas e no ta un, bo ta prepara pa e pregunta aki, pero e ta un trend den momento aki entre e hobennan cu ta compara nan mes cu un animal. Bo sa di e trend aki, bo ta tende di dje. Mi a scuche un par di dia pasa. E ta un trend cu bo no ta ni imagina. Ya. Dikon un hende ta bai destina leu ei di kompará nan mes ku un animal? Ya. Mi ta kere awendia tin tin diferente fenomeno trai otro ta bin nan ta buskando pa e validation, nan ta buskando pa un hype nobo. Tur hende djis kier nan ke belong. Mi no por haña e palabra na papiamento pero nan kier belong na otro. Nan kier, si. Anto mi ta haña leuk ku HCLF ta. duna esei na hobennan pasobra nos ta pone tur e hobennan huntu anto kisas nan ta sinti e momento ei ku hey mi por konektá ku esaki òf hey mi no ta mi so pasando den esaki dus e e sfer ku nos ta traha pa nan nos ta haña ta importante pasobra manera Ivan a menshoná tin hopi di e kosnan ki going on ku atrobe nan ta djis buskando e validashon ei ku nan kier ta forma parti di I algo. esei no ta loke ku boso ta buska p'e si den boso kaso. Kon asina? Boso kier boso kier pa forma parti, pero no Sí, pa mi sinti pero ku. pa nan sinti sigur di nan mes, pa nan tin konfiansa den nan mes, pa Claro. pasobra nos tur ta úniko, anto nos kier pa nan tin mas konfiansa den ken nan ta komo un persona, anto selebrá esei, no pa nan ta, komo ta bisa, e e shipnan ku ta follow Ya. asina, no, nos kier pa nan selebrá nan mes, pa pasobra nan ta úniko. Kuantu hende bo ta spera den e workshop aki, Paul? Nos ta aim pa 25, pero bisao berdad, nos ta purba di haci mas uso di e adsnan riba Facebook cu ta bay hopi bon. Hopi hende ta haci uso di e social media. Dus awor aki ora mi bay busca bek. Pero mi sa cu semper nos ta purba di crea un par di mas cupo, so pa esnan cu ta interesa. Claro, claro. No olbida dia 28 hoy ta, bo por busca nan riba nan Facebook? Sí, riba social media. Facebook ta, Heart Centered Leadership Foundation, einan bo ta djis busk'el un rato. Ai, mucha nan awendia ta buska tur. Nan sa, Fácil. era momento ku puntra, ey, kon mi ta yega aki nan? Juist. Nan ta hopi, nan sa hopi Sí. di esaki. Sí. I riba den tur informashon? Sí, nan, nos ta pone potretnan tambe di e aktividatnan ku nos ta hasi. Si boso follow nos riba social media, nan ta keda up to date riba kiko ta bin, kiko a pasa. Anto asina por keep up kiko HCLF ta hasi. Kiko boso ta buskando eigenlijk? Kiko ta e main core? Anos ta buskando eigenlijk pa hobennan ta empoderá, ku nan sa ku nos ta ei pa duna sosten, pero eigenlijk e hobennan ta siña skillsnan ku ta importante pa nan awo, pero nos sa ku ta importante tambe pa den futuro. Anto esei nos kier pa reenforsá e futuro di nos komunidat. So p'esei nos nos ta bisa hopi bia nos ta planta e simia. So nos kier sigui planta e simia den nos komunidat ku e hóbennan aki. Boso tin manera ku bo bisa na entrada di e kombersashon bo ta haña hende tímido? Sí. Nan tin miedu di papia òf bo ta haña hende ku ya mi t'ei paso Mi mama ku mi tata a pone mi bin, mi no tabata kier, anto mi ta hasi mala mucha den sentido protestá. Bo ta haña, bo ta haña. Claro, claro. Kon bo sa ta deal ku esaki? Nos gusta challenge. Challenge, den bida semper bo tin e challengenan, pero e ta kita hopi lihé. Paso e tipo di aktividatnan ku nos ta hasi ta hopi interaktivo, ta hopi leuk. Aunke nos ta siñando skillsnan ku ta importante, e ta den un manera ku ta interaktivo, ku ta práktiko. No ta djis ku mi ta pará nan dilanti i mi ta keda papia te ku nan oreanan kai. E ta algu ku nan ta skucha, nan ta siña i nan ta apliká di biaha den diferente manera, sea nan ta reflehá riba nan eksperensianan, Mi ta hasié den un forma di un wega, dus diferente maneranan ku nan no ta sinti manera ku nan ta na skol. E no ta un setting di skol, e ta ful un diferente omgeving ku tòg nan por pasa leuk un rato ku otro hóbennan ku nan por konektá kuné, pero den un diferente setting. Kiko ta e tema di e workshop di biaha? Dus progreso over di perfeccion. Si. Progreso over di perfeccion. Si. E ta un, un tremendo challenge. Otro mi ta imagina mayornan ta por ah, mi yu, mi ke mand'é. Si. Ta facil pa djis yega serka bo sa of nan mester inscribi? Pa e workshop si, mester registra, pero si pa cualkier otro actividad nan por tuma contacto cu nos. Nos number ta 584 12 11 via WhatsApp. Ta bon pa scribié? Cinco. 584 12 11. 12 11, hopi fácil pa bo kòrda. 5 8 4 12 11. I kon Dea mes a bira miembro ku awe bo ta un den lidernan, espesialmente den e hubentut? Pa bisa Ivan bèrdat, mi ta un social worker. Mi a studia na Universidat di Aruba. Anto si mi tin ku wak bèk, semper mi a stage ku diferente instansianan, pero focus riba hóbennan. Mi thesis mes tabata ku hóbennan. Sí? Kiko ta e negatieve i positieve faktornan ku ta influensiá e gedrag di un hóben. So, Anto, ke sa un tiki asina di esei, kiko ta influensiá? Diferente faktornan. Diferente faktornan. Pero hopi bia nos ta wak ta e e preshon, e demanda ku tin ekonomikamente. Vooral na Aruba nos ta wak ku ya, kosnan por ta mihó, ban bis'é asina. Anto p'esei nos manera HCLF, mi ta hopi proud di por traha pa HCLF, paso instansianan òf fundashonnan manera di nos ta importante pa ku e gedrag di un hóben. Mester, mi thesis ta saka afó ku mester di mas aktividatnan pa hóben. Imaginá bo ta traha bo thesis riba dje, anto bo mester bai sinta na kas i no sigui. Juist. Hopi bon, bo a tuma e desishon, bo a traha algu riba dje pa bo gradua? Sí. Sí, bo gradua den dje i bo kier pone den práktika. Korekto. I e ta, i bo sa tin bia skol, gradua, ta diferente ora bo pone den práktika bèrdat, trahando den e komunidat. Bo a nota un diferensia? Tin un diferensia di e peso di pashon ku mi ta karga ora mi ta trahando ku e hóbennan. I pa mi e ta, e ta, e ta un feeling hopi magioso ora bo ta wak e impacto ku bo ta hasi riba e hobennan of ku nan ta bisa bo danki of mane hasi alef ta tremendo. No pa djis bisa esei pero bo ta wak e cambio i ku nan tambe ta aprecia e cambio ku e ta trese den nan mes. Fantastico. Asina ta, mayornan enkurashá bo yu pa bai algo diferente. Nos hobennan tambe ta wak esaki riba nos retnan sosial of pa tuma kontakto. Mi ta ripiti e number, 584 12 11. Bo por yama ainda tin si tin luga, anto bo no sa nunca ki diferencia esaki ta haci den bida di bo yu. Dea, hopi danki. Danki, Y nos ke tene di bo bek despues cu a bay. Sigur, sigur. Nos ta bay break, nos ta bek djis aki. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta continua cu mucho mas. Danki pa ta hunto cu nos den nos mainta. Awe mainta nos tin bishita Departamento di Cultura. Esey ke mes nos tin papia di arte di palabra. Y pa mi ta honor y placer di conversa cu bosonan despues cu siman pasa. Por cierto, nos ta celebra Dia Internacional di Lenga Materno aki na Aruba. Nos tambe a haci e celebracion aki posibel cu un bunita presentacion di varios presentacion. Nos ta presenta un buki cu ta cumpli shen aña, cu ta El Papiamento na Biblioteca Nacional. Ta ta tin declamacion di poesia, artistanan invita cu a toca, presenta varios produccionnan na Papiamento. Algo hopi bunita. Anto Arte di Palabra ta pa nos continua cu nos herencia, nos identidad, nos lenga materno. Feliz mainta! Feliz mainta, danki Xiomara pa tin nos awe mainta kinan. Sí, awe nos bay papia di Arte di Palabra, cu esaki ta eigenlijk promove nos lenga materno den e hubentud di Aruba. Muchanan di scolnan secundario. Ku ta bayendo Mavo, un Havo, un APB, APE, tambe klas un ku dos. Muchanan ku lo por partisipá ta di kuminsando for di 12 aña te ku 21 aña di edat i den diferente kategoria, den parti di poesia, di storia i tambe di rèp. Kier men e aspekto literario kreativo pa nos planta e amor di papiamentu den nos hóbennan. I esei ta e parti hopi bunita ku ta kuantu aña kaba boso tin ta hasi esaki? Esaki ta nos di 17 edishon ku nos ta organisando Arte di Palabra, ke men un tiki un par di aña mas nos ta yega nos 20 edishon. Ku Dios duna boso bida i salud, ku boso ta hasiendo un tremendo trabou por sierto. I e aña aki tambe nos ta hasiendo seshon kreativo den un manera guiando e hóbennan tambe pa siña nan skirbi i tambe kon nan por reflehá ora ku nan skibi nan poesia i bai mas den profundidat. Esei ta bunita anto Juni bo tambe ta renforsá e departamento di kultura pa asina aki nos sigui ku algu ku mi ta bisa e ta di nos, nos lenga materno, nos ta orguyoso ku nos tin nos himno, na kaminda pa nos selebrá nos himno, nos bandera, nos tatas aparte pero tambe nos idioma, e ta un idioma nos papiamentu. Sigur ku si Shomara tambe na tur bo televidentenan nos ta kontento biaha mata aserka boso Especialmente pa locual ta trata otro di nos proyecto di Departamento di Cultura, cual ta Arte di Palabra. E ta un oportunidad unico, so nos sa cu den nos comunidad tin hopi talentonan, hopi hobennan cu talento, anto via Arte di Palabra ta un forma unda cu nan por expresa nan mes, trece nan creatividad, nan pensamento y trece, kico ta mas bunita, trece esaki den bo dushi idioma di Papiamento. Anto manera mi colega Irene a tres dilanti, nos a cuminsa siman pasa cu un parti un seccion unda nos ta preparando, creativo, nos ta preparando pa cu esaki y e ta continua e e siman aki. So hopi bes bo tin e talento pero sa tin algo por ta un barera cu ta mene stroba bo, anto bo ta bisa no mi ta suficiente cla p'e, si of no, bo ta bisa ay no miho mi haci otro aña. Pero ora bo bai e sesion aki, bo ta bin ripará i bo ta haya e e guia tambe nesesario unda bo por nan ta bisa pa bo mehorá un forma di bisa i asina hasi un mihor presentashon. Hopi talentonan lokal mi por bisa tambe den ABC a sali di Arte di Palabra. Esei ta algu hopi bunita. Mira esnan bo tin ku a bai ban bisa despues di Arte di Palabra a bai a partisipá den Poeta di Patria. Tambe a bai den Parlamento Hubenil. Bo tin den kaso papia di Kòrsou, e rei di tumba e aña aki ta un alumno di Arte di Palabra. Na Boneiru tambe igual. Ke men ei bo ta mira e ta un forma ku bo ta kebra barera i manera e kolega a tres dilanti nos a keda konsentrá pa bo usa papiamentu. Pasobra e hei ta siña mas bunita. Ora bo ta siña apresiá bo idioma, bo ta siña bo ta bende bo idioma i mustra ku papiamentu ta di nos i e ta algu bunita pa abo komo hóben por dominá esaki. Anto hasiendo esaki nos ta, nan ta bisa nos ta planta un simia ku e generashonnan ta sigui promové i apresiá. I papiel, esei ta importante. I papia pa mi ta hopi importante pasobra nos tin ku sigui kunel, su kontinuidat, no solamente ku ya ta na skol. Pa mi esei ta un logro grandi, pero tambe ku nos ta dun'e rèspèt i nos ta sinti nos orguyoso ku nos tin nos propio idioma. Bo sa kuantu paisnan na mundu te awe ainda nan no tin nan propio idioma? Nan tin dialekto, nan ta usa otro idiomanan, pero no esun propio di nan, rekonosí i respetá nos tin di nos. I a traves di Arte i Palabra nos ta mustra muchanan kon ami ta yam'el importante e ta pa nos kontinuá ku esaki. Sí, i no solamente pa ku lokal promovele tambe, pero tambe den hóbennan ku ta bin eigenlijk djafó ku nan ban bisa nan papia na kas, nan lenga materno no ta papiamento ku ta un otro idioma, e por ta spañó, e por ta ingles, hulandes òf di Haiti, pero ku nan tambe tin e oportunidat pa partisipá den arte di palabra, tambe pa siña skirbi pa poesia òf konta storia òf rèp i ku nan ta presentá esaki ku aki den tambe nan ta siña e artikulashon, e pronunsiashon di papiamentu, ke men ku e ta eigenlijk konektá Aruba completo, local y personanan residencial cu ta di un otro pais tambe pa conecta cu nos dushi Papiamento. Awo ki tempo e competencia mes ta tuma lugar? E competencia ta tuma lugar dia 28 di maart na APE Collegezaal di 5 or di atardi pa 8 or di anochi. Anto por registra te cu dia 8 di maart, esaki por haciele online. Por weita e link pa registra via nos pagina di Facebook Departamento di Cultura of Arte di Palabra Aruba. Bosonan a caba di menciona cu boso ta yuda hasta e hobennan cu no tin un idea of kico nan kier traha bin cu nele, boso por guia nan den esaki tambe. Si. Esey ta tumando lugar caba? Esey ta, siman pasa ta nos prome sesion, e siman cu ta bin aki djaweps di tres or di atardi pa cinco or di atardi, nos ta duna guia na muchanan pa skirbi poesia, si nan no sa con pa skirbi poesia of storia of rap, nos tin expertonan cu ta duna nan guia, duna nan tarea, splica nan, tambe laga nan refleha riba nan poesia, si nan kier bay mas den profundidad cu e e mucha por bay bek cas of e hoben por bay bek cas, refleha riba su poesia, tuma e tipsnan y ora di bin bek cu nan por sigui develop nan abilidad den skirbi. Ki edad pa ki edad nos papiando di dje cu nan por inscribi? E ta di 12 pa 21 aña. Te 21 aña, tur skol avansá, solamente EPI ta klas uno i dos. Un dos, así el. Anto dia ku boso hasi esaki, dia 28, bo a menshoná na EPI e ta? Sí, na EPI Collegezaal, sí. E Collegezaal. Anto esaki ta pa tur hende? Pa tur hende. Esei tambe nos ke hasi un invitashon na na mayornan, amistadnan y Aruba en general pa bin aprecia esaki. Nan bisa bin sostene nos hobennan y ey bo ta siña conoce hopi talentonan. E ta un oportunidad unico cual nos ta pidi. Mi colega mes ta un alumno y awe mire aki na Departamento di Cultura e mes ta un e ta e guia principal pa locual ta trata e proyecto aki. Hopi bunito di berdad. Y mi kier bay den e parti kinana. Ki dia ta ultimo dia pa inscribi pa haci inscripcion? Dia ocho di mart. Ta e ultimo dia pa inscribí. Ke men ainda nan tin chèns pa hasi esaki. Si nan tin problema pa inscribí òf algu no ta bayendo, el a pega, nan por tuma kontakto ku boso no? Sí, nan por tuma kontakto ku nos na Departamento di Kultura. Sinku ocho dos. Òf nan por, ya, mi number di telefòn. Mi, mi, y tu Como gente es cu ese ya mi speak? mes, mira, Haz un laga mi speak speak un rato, laga mi speak un Ya, rato. mi number di telefon personal ta Tambe. 567 1898. Cu por tuma contacto cu mi nan directamente si pa inscribi Si algo no ta bay, informacion, aha. si algo no ta bayendo por tuma contacto cu mi personal y tambe si ta interesa pasobra mayoria biaha nos tin contacto cu docentenan di cada scol por tuma contacto cu nan docente di Papiamento of docente di CKV. Anto e na e oranan tambe por yuda nan ku esaki. E ta hopi importante. Boso tin un limite kuantu boso ta tuma òf no ègt? Den partisipante pa ku nos ta tuma rònt di 35 partisipante. Awor aki nos tin un par kaba ku a inskribí. Pa e workshop si nos ta tuma un limitashon di diesinko studiante pa motibu ku nos ta traha den grupo chikitu ku asina ku bo por tuma tempu pa asina traha ku kada hoben. Esei ta esunnan ku mester di dje. Si, si bo no mester di dje, bo no mester tum'é. Pero si ta interesante ori. Johnny, baha e numero pa mi. Si, si. Mi ta sa e numero, pero mi ke, mi ke pa mi bisa e numero korekto. 582 2185, 582 2185, òf bishitá nos página di Facebook, òf por aserká nos libremente na nos ofisina, kual ta situá na JFK Building. Men yega y bo ta haya tur informacion. Y meneer Irene a bisa, oh, bo por yega djaweps awo. Yega djaweps awo y asina bo ta participa den den e sesion. E ta, nos ta motiva nos hobennan a participa, pasobra tur hoben cu a participa, nan ta keda bini, nan ta keda bini y asina tambe bo bo ta conecta pa futuro. Futuro bo ta haya bo bo ta participa den, entre otro pa locual ta trata Poeta di Patria, y bo ta participa den canto. E e ta un forma con bo ta siña domina scenario tambe, no, pa pa bo pa bo Kibra ban bisa e e miedo di ta esena di enfrenta publico. Ke men tur esena ta toolsnan ku bo ta haya, instrumento ku bo ta haya, guia ku bo ta haya ku ta yuda bo pa kesa e ta especialmente pa bo desaroyo personal e lo yuda bo grandemente. Claro cu si, y atrobe, ken sa e dia di maña atrobe cu abo mes ta esun cu ta bay dirigi, duna atrobe diferente presentacionnan of workshopnan manera bo mes ta haciele, cu bo tambe ta bira un persona, un representante Di nos dushi lenga materno papiamento. Of e dia di mañan bo ta bisa bo sa, mi ta bai a verdi mi mes, mi ke bira juffrouw di papiamento, ku tambe ta posibel i nos ta hopi pero hopi kontento di e partisipashon di awor ki kaba di tur hobennan ku ta inskribí pa hasi esaki. Ami ta orguyoso di tur paso e ta tuma kurashi, e ta tuma kreatividat, pero mas ainda ku bo ta bai i bo ta papia nos lenga pa mi, no tin algu mas bunita ke esei. Si, nos dushi lenga Papiamento. Y despues ora gana e competencia kinan ta bay representa Aruba tambe memey di e islanan, corecto? Corecto, si. Den Arte di Palabra ABC, e aña aki Arte di Palabra ABC ta tuma lugar na Aruba. Den cas. Na cas, si. Hopi nice mes. Y mi ta contento cu bosonan ta sigui haci esaki y cu pa diecisiete aña largo boso tin ta haci esaki pa anos akinan na Aruba. Hopi danki. Mi ke gradici bo Juni, bosonan y ta esaki ta e comienzo. Pa nos traha huntu, pa asina aki next ta bai ta ora ku nos ta bai yuda bosonan den kompetensia kinan ku ta tuma lugar na Aruba. Hopi danki na bosonan. Pa ora ki shona nos ta bai pa e bon kosé aki rato nos ta bek. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado y pa mi ta un placer di tin e oportunidad di conversa cu Pastor Jairo Maduro di Parokia di Santa Cruz cu ta cerca nos pa nos conversa un rato cune. Nos a purbe na cuminsamento net nos a drenta e temporada di Cuaresma pero tambe ta hopi druk. Nos hoy un chance pero nunca ta laat. Semper tin e momento pa nos por papia. Especialmente Pastor bon bini den e programa. Masha masha danki. Mi contento di di waba cu nos y nos ta toca un tiki awe over di e temporada cu nos ta den actualmente. No solamente ta temporada di hopi biento, pero tambe ta un temporada cu tin su significacion pakico nos como catoliconan tin cu pone un poco atencion. Mi ke bay di biaha riba e punto, nos ta papia di cuaresma, cuarenta dia, Ku ta kuminsá for di kimamento di momo, laga nos papia esei, pasobra teinda e momento ku e temporada di karnaval ta kaba i nos ta drenta den e temporada di kuaresma ku tabata djarason dia diesocho i nos ta bai te ku Pasku di Resurekshon, pero nos bisa kuarenta dia, pero ora bo konta tur e dianan huntu bo ta ripará ku ta falta dia. E dianan ku ta falta ta e djadumingunan ku no ta konta den e kuarenta dianan di kuaresma. Laga nos kombersá pa nos tin un mihó splikashon di esaki. Ora bo ta bisa mi ku e djadumingunan ku no ta konta, mas ku klaru ku tur dia ta konta, no? Tur dia ta konta, pero. Pues nos tin e djadumingunan di kuaresma, no? Anto e siman di kuaresma, no? Kuarenta dia ku nos ta habri pa pone diferente kos un banda, no? Ya pa kuminsá pensa riba nos mesun bida. I pa biba loke Kuaresma ta invitá nos, no? Karnaval no ta invento na modo di bisa di iglesia direktamente, pero Kuaresma sí ta habri un tempu di kombershon, di karidat i di amor i di orashon. Anto p'esei nos ta drenta den e tempu ku kada ken ta wak di ki manera nan ta biba nan Kuaresma. Nan por biba di un manera hopi spiritual, por ehèmpel meditando e Pashon di Kristu dor di hasi Kaminda di Krus òf di hasi Lectio Divina. Nan bida di orashon tambe bo por yuda otro den nesesidat, pasobra ta e tempu propisio pa hasi esei tambe. Pero e ta un tempu di bini bèk, no? E ta un tempu di reflekshon, un tempu di kombershon, un tempu di restart. Nos ta bai bèk. Nos ta reset. Reset bèk, si. Eksakto. Hopi importante. Kiko pastor mes ta kere ku hende ta komprendé robes tokante Kuaresma? Ya, kiko hende ta komprendé robes? E pregunta ta un, no tin nada di komprendé robes den Kuaresma. Pasobra Kuaresma ta un tempu, manera mi a bisa kaba, di habri mas pa Dios, ya. Kemey no tin nada di komprendé robes. Hopi net e temporada aki, ya, e úniko kos ku por tuma lugá ku ta robes ku hopi biaha hende den tempu di Kuaresma, no manera antes, Antes tempo di cuaresma e hende no no tin fiesta ningun caminda, e ta e ta mas ta ta mas austero, pero awendia loke ta bay ya, loke ta hendenan cu no ta comprende ta cu tin un tempo di ta keto un rato y nan ta sigui gewoon no. Que sigue la fiesta. Que sigue la fiesta, si. Hopi bon. Con con pastor mes ta experiencia cuaresma personalmente, no como pastor, pero Sí, cuaresma pa mi, como sí, cuaresma pa mi ta un tempo di hopi meditacion di Dios su palabra di silencio. Pa mi mester ta un tempo di silencio. Ya un tempo cu bo ta tuma tempo pa lesa diferente documentonan, ya pa prepara predicashi, eh, pa bai un retiro, tur esena, no? Ke men, pa mi ta un tempo hopi special pa prepara pa Pascua, ta un profundamente personal tempo pa confesa tur esena, no? Ke men, pa mi ta un tempo hopi especial. Papiando di e momentonan special cu bo ta haña hopi informacion pa lesa, recientemente Papa a manda su mensahe. Si, Papa a, e carta e aña aki mas e hopi interesante, Papa Leon, nos tin un Papa americano y peruano pareu, Berdad, a skibi un karta i i a bin ku e djis pone nan puntonan ke ke el a pone riba su karta, ya. E dos punto klavenan ta kombershon, berdad, e ayuno. Kombershon i ayuno, pero e ta tradusié den un skuchamento, no? Nos ta yama pa skucha. I esei ta e kos ku nos no ta hasi hopi, skucha. Nos ta tende pero nos ta skucha. Nos no ta skucha. Por ehèmpel, E Dios ta skucha. Dios a skucha e klamor di e pueblo di Israel ku tabata bou di opreshon, ya, nan tabata katibu. I ora Dios ta skucha esei, Dios ta yama un hende, e ta yama Moises, pa sirbi di instrumento di liberashon. Bèrdat? Nos ta yama pa skucha Dios. Di ki manera nos por skucha Dios? Ta den silensio. Ya, den silensio i den su palabra tambe ku nos ta meditá. Pero e skuchamentu aki ta bai mas leu pasobra Nos tambe ta yamá pa skucha otro. Skucha otro ku ta pasa nesesidat, ku ta sufri, ku ta yora, ku ta tristo, pa saka tempu p'esei, no? Tamen e e tempu di kuaresma ta interesante pa den den e dokumento aki, tamen skucha, skucha Dios, skucha esnan den nesesidat. Pero tambe tin yuna. E yunamentu hopi bia nos ta nos ta mare na evita kuminda tur esenan. Yunamentu kier men hopi kos. Ta men bo ta pone hopi kos ku bo ta kustumbando den kuarenta dia pa bo dediká na Dios. Kuantu kos no ta yama nos atenshon? Un telefòn, un tablet, loke sea, teknologia. No ke ta malo pasobra mi tambe ta us'é. Pero nos por pone hopi kos un banda pa bisa mi ke habri mas pa Dios. I Papa Leon ta papia di yunamento, frena un poko nos lenga, ku hopi biaha e nos por hasi daño, nos ta kousa daño na otro dor di nos ekspreshon ya. Ekspreshon e palabra ta konta i ta pisa hopi mas ku en bes di e akto. Si, bo no ta edifiká un hende, bo ta redusí un hende, bo ta kibra su moral, bo por hib'é asta na depreshon i asina tantu kos. To Papa ta invitá nos ku nos evitá esei. Pasobra ku nos boka nos por papia palabranan ku ta edifiká, ku ta animá otro, ku ta duna otro speransa. Pero ku nos mesun boka nos por tira un hende su dignidat abou. Anto esei ta interesante. E karta aki ta netamente, profundamente e ta klòp e kosnan ku ta tuma lugá tur dia. Kuantu biaha hende ta papia di otro. I nan ta papia malu di otro, nan ta kita e otro su fama. Nos no tin derecho di hasi esei. Ke men ku nos boka, ku nos ekspreshon, ku nos lenga, pa nos no kousa herida profundo den alma di hende. Entonces esei mi ta haya hopi interesante ku den kuaresma aki, i ohala ku no den kuaresma so, ku despues ku kuaresma pasa tambe, nos por keda tene e balornan aki ku Papa Leon ta ta siña nos den su dokumento. I mirando awor aki mas i mas e notisianan asina negativo ku ta tumando lugar rònt mundu. Awor aki ya Mexico, nos por bisa Mexico ta den un desaster ku tur e influensianan ei, ku tur e zonidonan ku nos ta tende, e distrakshonnan ku esaki praktikamente no ta yuda na nada. Pero komo bosnan komo e klero ta papia i tòg mantené un pueblo kalmo? Nos ta nos ta purba di laga hende komprendé ku Dios ta stima nan. Ku nos no ta un kreashon kon ku ta òf kiko ta. Nos ta un hende kreá pa Dios ku kapasidatnan haltu. Dios a sembra den nos inteligensia, boluntat i libertat. E hende ta yamá mas e pèrdè su mes den Dios, bèrdat, mas e ta bai e ta bai resultá e balornan grandi den su bida, ya den akshonnan konkreto, den bondat, den amor, den hasi kosnan bon. Pero si e hende ta ta kana un kaminda bashí, siendo kreashon di Dios, Dios ta e promé ousente di su bida, e hende ta buska un kaminda pa leun pa sinti realisá den bida. Anto e ora ei asta e por inkliná su mes pa hasi kosnan malu. Un hende asina mester di hopi guia i komo komo pastor bo ta sinti bo yamá pa yuda e persona aki di un manera of otro Buska kon e por konektá bèk di haña e guia spiritual pa e por sigui dilanti. Ya, semper nos ta, komo saserdote, ke nan mi ta bisa den nòmber di nos, mi koleganan tambe, nos ta dispuesto i nos mester ta dispuesto pa skucha, bèrdat? Skucha i orientá. Laga e hende komprendé ku e ta un yu stimá di Dios, ku ora ora e ke okupá su mes ku Dios, Dios no ta kita nada for di dje. Hopi hende ta Hopi hende ta bisa, no, mi ke bira hopi religioso. Nan ta pone hopi kos un banda ku ta bon. Nan mi da bo ehèmpel. Bo bisa, no, mi ke ta hopi religioso, pero mi mi ke kanta mas. Pasobra mi tabata, no, Dios no ke pa bo kita nada. No, e ke pa bo komprendé ku e t'ei pa bo. Ya, anto nos ta orientá e hendenan pa nan pa nan sinti nan yu di Dios, pa nan sinti nan ku nan no ta un kreashon kon ku ta, ke men i Dios ta un Dios serkano, Dios ta un Dios Tata. Bo ta stima ku un amor di mama tambe, no? Claro. Sí. Claro, claro. I bo ta experiencia esaki den bo, den bo parokia? Hendenan ku ta bin, bo sa, mi kier, mi kier hasi cambio? Sí, sí. Hopi hende ta acerca mi, berdad, pa conversa, no? No solamente ora di oficina, pasobra mi tin ora di oficina, berdad, pero ami por atende hende tur momento, hende ku ke conversa. I nos mester tin pasenshi, berdad, scucha ku atencion i purba orienta e hende. Ayera nos tabatin un retiro hopi bon di Lasto di Amor Mariano, tabata tin un predicador, pader di Orde San Dominico. Anto e ta predica i ami ta sinta pafó pa direccion spiritual i confesion. I hopi hende ta bin cerca mi, nan ta papia nan problemanan, bo ta orienta nan, nan ta sinti nan alivia. Nos t'ei pa yuda otro. Hopi bon. Como parte di historia of tradicion cuaresma n'e momento aki, kico ta yama bo mas como e parti, bo ta wak e cuaresma di antes? Nos ta bibando awo den un tempo hopi moderno, nos ta celebra of nos ta anda cu cuaresma diferente cu antes. Un rato pasa bo a toca un tiki di dje, mi ta corda temponan e cuaresma ora bira Bierna Santo mes. Mundo, nos e área aki ta paralisá, pero awendia esaki no ta asina mas. Tur kos ta dependé di e persona tambe kon kon su bida di fe ta, ya kon su trato ku Dios ta. Ke men, Dios ta ei pa nos, pero kuaresma ta un tempu ku nos ta mira e kambionan bèrdat, e hendenan nan ta partisipá den Kamin di Krus, den aktividatnan. Anto nos ta purba animá e generashon nobo tambe pa pa nos bèrdat biba e temporada aki. Pero tòg tin hende ta keda na e hende no kon kon e ke biba su kuaresma. I tin hende ta bisa ya kuaresma no ta bisa mi nada. Anto ya ta okey no si no ta bisa bo nada mi no por hasi nada pa bo no. Pero si ta bisa bo algo bo ta bisa okey mi ke pone algun kos. No ta tur kuaresma ta mes kos. Kada aña por ehèmpel e e papa pa mi ta hasi e kuaresma aki diferente ku su karta. Aña pasá tabata un otro karta. Pero e aña aki, ora mi tin ku reflekshoná kiko mi tin ku pone un banda, mi mester skucha mas. Ya, mi mester skucha Dios mas. Mi mester skucha otro mas. Ya, i, i, i sòr pa loke mi ta bisa otro no ta kibra e otro, sino ta lant'é. Lag'é sinti ku e amor di Dios ta yega serka dje tambe pa medio di ami òf pa medio di abo òf pa medio di kada un di nos. Sí. Hopi bon. Un bia mas, Pastor Jairo, hopi hopi danki pa kompartí un tiki ku nos. Nos ta bai tene bek pasobra un djis aki ta yega na e momento ku nos bai papia over di e kaminda di krus pa nos motivá hende lanta hasi e sakrifisio aki i forma parti di esaki ku ta bin di diferente direkshon i kaba na kapèl di de Alto Vista despues di pasa tur e stashennan. Hopi hopi danki. Semper na oro. Nos ta tene di otro muy pronto den e programa. Masha di bon. Ok. Nos ta bai break i nos ta bek ku e siguiente invitado. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Y nos ta bek den nos manita, danki pa ta hunto cu nos. No lubida, abo tambe semper por tuma contacto cu mi persona, Ivan of Alison. Bo yama kinan tel aruba sinku ocho sinku un mil, bo ta puntra pa nos, of ya, ami riba tur plataforma social bo ta yami, bo ta inbox mi y bo ta den contacto cu mi. Si abo tambe ke ta parti di e show. Awo si abo ke ta nos partner den diesshete aña cu nos ta cumpli, cu bo laga bo por tambe. Sinku ocho sinku un mil, bo ta haya dos señora masha lif me, tanto Linchi como Jackie, nan dos ta kla pa hasi bo parti di nos mainta. Nos partners tan fiel ku nos tin diesshete aña largu tambe, kaba ku hopi di nos partnersnan. Pa awor aki nos ta kombersando ku Shamila Shami, danki pa ta huntu den edishon akinan di nos mainta. Awe nos ta kontento di tin bo bishita. E prome di aña akinan ku nos ta bai habri ku diferente programa, esaki ta e prome, pero nos ta bai tin diferente Ban pone entrevistanan informativo, edukativo, Shamil. Kuaresma ta den porta. Asina mes. Kon anos por hasi ku kuaresma i e tema di awe ku nos ta presentá? Kuaresma i salud mental. Kuaresma te i kaba. Hopi di nos ta mira kuaresma komo un tempu di kuarenta dia pa ban stòp di bebe, ban stòp di huma, ban ta un tiki mas spiritual habri nos Beibel. Ami ke bisa bo usa e temporada di kuaresma aki pasobra ta meta kuarenta dia, bo sa ki dia ta bai kaba, korekto? Pa traha riba bo salud mental. Foral si bo pasa bo kuarenta aña, andropousa ku menopousa, e dos amiga i amigunan ei nan ta den bo bida. Usa e tempu i bisa ban baha strès. Si bo kuminsá na simplemente baha strès, bo ta bai realisá ku na final di kuaresma bo ta un mihó hende ku bo ta awe ku bo ta bezig ta wak nos. I e bahamentu di strès kinan ta mihó ku tur pildo, tur kos ku bo por bebe, pasobra ta esakinan ta influensiá mas e hormona, e desbalanse hormonal ku bo tene. Korekto. Bo sa strès ta Hopi cortisol den nos curpa. Pa nos usa un tiki nomber. Magina bo si e tabata apel, ban yama e apel. Si bo tin hopi apel den bo curpa, bo ta haña stress. Ta algo normal cu nos ta haña, pasobra magina bo bo bula lanta den camber anto lugar ta na candela. Bo tin cu core, p'esey nos tin cortisol. Dus, e cortisol ey ta yuda nos haci cosnan e momento ey cu hopi energia pa nos caba. Pero bo por imaginá bo si konstantemente bo ta den e strès? Ah, awor mi tin ku paga e kandela aki. Bo no a ni sosegá dos minüt, tin un otro kos pa bo hasi. Bo kurpa ta kuminsá biba riba e hype ei. Preshon ta subi di mes. Bo ta bira iresistente pa suku, bo ta bai haña bo tin suku, bo ta bon por drumi bon, bo tin insomnia, yen pida kos dor di djis strès. Anto strès ta kuminsá di bisa bo mes tambe, ah, e próksimo 35 dianan mi no ta bai bebe alkohòl. Esei mes ta okashoná strès. Normal, plene anto, na lugá di bisa ku mi por stòp di awe pa mañan, si ta sinku siman nos tin, Si mi ta usa un bòter pa dia na mi yega na mitar, tambe ta un forma ku bo kurpa ta sinti ménos strès, anto bo por yega bo fin un tiki mas lihe. E ta importante ora pa bo hasi kambionan den bo bida, pero step by step, en bes di yega kòrta òf pone preshon. Pasobra e mesun preshon ku bo ta pone riba bo mes, atrobe bo ta kai den e trend di bai den strès atrobe. Ken bo sin kuminsá hasi e bida mas simpel, e ora Shamila, E kos, mi ta bisa e magia den e koki ta hasié simpel. E magia ta hasié simpel i hasié ku loke abo por. Na mi bisa, mi a baha den un luna i tempu, amo a baha sinku kilo. Tur hende bisa un luna i tempu hende muhé sinku kilo. E ta pasobra amo a purba den bida hopi bia kome berdura, bana esei, midi peso, midi kaloria. Nos tur ta purba. Anto tema yega na un dia ku ok, si e hendenan ku ta bai hospital hopi gordo ei ku no por kome, nan ta intubá, nan ta bebe awa so, despues dies dia nan no a muri pero nan a bira hopi flaku, sha mi ban purb'é. Ama disidí di bai sinku dia sin kome, wèl bebe awa, wèl bebe te, wèl tuma electrolytes, bai dia tres m'a realisá, hey, mi ta sinti mi bon, mi no mester ni chèk mi preshon, pero esei ta traha pa mi. Por ta pa bo e echo ku bo ta bisa, Mi ta stoi kome aros pa e next 40 dianan. Eri stoi kome aros, si nan invitá bo na un fiesta, no keda kas. Bo ta bai e fiesta i proudly bo ta ninga e aros kon pollo ei. Paso abo tin un meta pa bo logra. Anto ora bo ta realisá ku na final, hey, Tòg, ma baha un kilo, e kos ei nunka no a sosodé ku mi. Tin di nos no por drumi korekto, tin hende no por drumi. Ban purba, promé ku mi pega soño, mi ta skibi, tuma manera un dies minüt, pone bo wèker di bo telefòn, dies minüt skibi tur loke ta pasando den bo kabes. Pasobra ta e kosnan ku bo no ke laga lòs p'e dia ei ta molostiá bo. Anto sera bo buki, buska un soño. Podisé bo no ta drumi ful e ocho ora, pero bo ta bai realisá ku a bo a pega soño mas lihé i sikiera bo a drumi tres ora. Esei ta un adelanti pa bo persona. Bo ta realisá ku bo strès, bo strès ta baha. Manera bo menshoná, Shamila, ta hopi importante pa purba den e kuarenta dianan kinan probechá nan, anto purba di hasi kambionan ku ta benefisioso pa bo. Nos ta papiando atrobe di salud mental, pero mará tambe esnan cu ta pasando, sufriendo of ta den dje di andropausa, menopausa. E ta hopi importante, tanto hende homber como hende muher, comprende cu bo curpa ta bo tempel. Bo tin cu cuminsa haciel paden y pafo limpi. Bo tin cu cuminsa, si e temporada akinan ta un bon temporada pa bo pone metanan bo dilanti, hacié pasobra pareu Bo ta bai ta kitando e preshonnan ku bo tin mentalmente. Pareu bo ta bai ta bahando manera Shamila. E ta wak e no mester dal su pilonan pa diabetes, pa otronan ta sufri preshon. Bo ta ripará pasobra ta un klino bo ta hasiendo di bo kurpa pero mentalmente tambe Shami. Pasobra si aki no ta oke, e rest di kurpa tampoko no ta oke. Tampoko no por ta oke. Anto nos ta papia di kuaresma pasobra esei ta e, no e moda pero esei ta e temporada pa e mayoria parti di nos poblashon. Meta ta algu ku bo tin ku pone mará na un fin. Bo no por bisa mi ta bai ba mi strès oit. E ta mi ta bai sòru pa mi mes pa aki tres luna pa bo tin ku pone un meta. Dus p'esei nos ta usando e kuaresma komo un idea pasobra e tin un fin, e ta bai kaba. Nos ta manera sinku dia kaba den dje. Pero salud mental ta mas ku sinti bo felis. Salud mental ta kuminsá na akseptá loke bo tin i kaminda bo ta. Un no ta pasó eifó, mayoria hende ta bisti size. 40, ke men di abo ku bo 46 òf ku bo size 36 ta un mal size. Kuminsá kaminda bo ta ta tambe akseptá, akseptá kosnan ku bo a hasi den pasado. Nos ta bai un tiki dip, e ta hopi difísil tin bia. Tin bia bo ta kaminda bo ta aki pasobra bo ta tranká ku e relashon ku a bai malu òf ku bo a grita bo yu òf ku bo a krese sin bo tata, bo a krese sin bo mama. E takes hopi di bo komo hende pa bisa ok, awe ku nos ta na 23 di febrüari 2026, esaki ta Shamila. Ku tur e ups, ku tur e downsnan, I just accept myself pasobra si mi no a pasa den e downsnan lo mi no ta e hende ku mi ta awor aki. Lo bo no tin e yunan ku bo tin. Ami sa di hende muhé ku tin ta sinti hopi stress ku den pasado nan a hasi abortus. I yes, el a sosodé pa kua rason ku el a sosodé, aksept'e anto awor kon nos ta bai dilanti. Si bo por djis aseptá unda bo ta awe, e salud mental ku nos ta papia di dje, bo ta na e bon kaminda pa esei. E ta un bon konseho awe, Shami. E ta un bon kaminda. Di bèrdat. Paso guilt ta molostiá nos. E echo ku nos ta keda ku, ah, mi tin kulpa ku. I e ta keda bin bèk, no? E ta keda bin. Si nos ta bisa konsenshi ta keda remind bo. Yes. Pero manera bo menshoná, aseptá kosnan ku ya bo no tin kontrol di nan mas, laga lòs i aseptá ken bo ta i bisa danki pasobra bo ta aki. Ku òf sin, bo ta akinan i bo tin ku e aseptashon enanan ya ta un, ami tin e ba laga un par di baranka lòs kaba. Eksakto. Anto ora e bo ta sinti bo mas light tambe, ménos e kabes ta mas, el a baha, e ta manda un balun mas, pasobra bo ta karga ku tur e kone. Shami, esan ku kier tuma kontakto ku bo persona, kon nan por hasi esaki? Ok, semper check riba Facebook Shamila Williams, Shamila Speaks, pero na 565 60 32 ta e kaminda ideal ku nos por kuminsá. Pasobra eigenlijk ta un hende tin ora bo tin mester pa djis skucha bo. Exacto. Pa bo realisá ku bo ta riba e bon kaminda. Awe mi a bisa mi koleganan aki den, si nos tur por djis skucha otro, aunke nos no ta profeshonal, bo no ta studiá p'esei, pero bo djis keda ketu un rato, anto skucha un hende, por ta asta un bo dun'é un brasa òf bo bis'é bo sa tur kos ta bai ta oké, esei so kaba ba make it e dia ei p'e hende ei, ba hasi su dia. Bo no mester korele, bo no mester bisa ami por yuda bo buska esei, buska, no shona, ban kuminsá duna otro un support, anto e support di di skucha so bo ta yuda hende kaba. Korekto, Shamila, skucha. hopi hopi danki pa bini awe i manera mi a bisa Danki e pa prome invitá. piedra ku nos ta kuminsá e aña aki pa nos duna informashon, kompartí i tipsnan valioso manera Shamila a bisa awe. Mi a gusta bo tips di e dia di awe, Shami. Sigur ku si, pasobra bida ta kambia, pero tanten ku nos t'ei Ta un victoria ta pa e momento aki. Claro cu si. Mañana nos ta wak trobe. Mañana nos ta wak, Shami. Mañana nos ta wak. Hopi danki, Shami. Pa ora aki e bon conseha. Ki rato nos ta bek den parti final caba. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Mesco cu nos a cuminsa, nos ta bay dispidi di bo awo aki pa nos ta un placer di presenta bo otro edicion di nos Mainta. Hopi danki Ivan, hopi danki na cada un di boso cu tur mainta ta hunto cu nos y den nos repeticionnan tambe nos ta hopi agradecido na cada un di boso. Tur cos bon? Bon siman! Nos ta topa.